corazón van cantar un canción di tata. No, Señor, para e pandemia no ta importa bo religion ni cua credo bo tin cu bo voto laga awor aki nos situacion ta exigi tur su atencion ta como si fuera un tempestad un calamidad sin final. Nos rezo na Dios celestial, Señor, scucha nos corazón, guíanos con fuerza y unión y salvaguardia nos pueblo. COVID, pandemia mundial, COVID que era universal, nos mester confronta y triunfa cu poder di Dios. Va hacia un corazón, van cantar un canción. Di tata, no Señor, no Señor, para e pandemia. Segun nos ta biba bida, nos ta siña interpreta nos huicio cu valornan, nos sentido y sentimento, nos respet pa naturalesa, nos orguyo y nos herencia, ser doño di nos teritorio, capital di nos botirema. Percura pa nos pais, dirigi nos porvenir, líbranos de indiferencia, por unión, con nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Corsou, y bo corazón. Reconocenos tur su esfuerzo con valor, educanos, siñanos historia, unos y una, papia nos idioma, mantene nos bon costumbre y bisa, viva Corsou, keda den cas, bebe awa cayente y tene distancia social. Laba bo mannan cu frecuencia, tosa den bo cocoti brasa, tapa boca y nister den lensa y papel. No aglomera pa evita transmision avisa. Percura pa nos pais, dirigi nos porvenir, líbranos de indiferencia, por unión, con nos escudo y bandera. Mester vela pa tur, tantu grandi ku chikí. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku frekuensia, bisti hanskun, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, puro pa malesa. Stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia. Ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Rapa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union ku nos escudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Duna mi dos, nos tur mester sacrifica, cuida nos lugar. Mi sa cu tempo no ta esun miho. Duna mi dos, evita cosnan pio Corsou. Hunto nos mester forma un brasa, un sunchi na mi dos Corsou. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais ku historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal. Universo mesa traha. Corazon cu mundo a crea. Na Caribe su ventaha. Isla Puerto, bahia di historia. Consuelo di porta, o playa di alegria. Rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman. Refugio solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar. Ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta, playa di alegria, rosea pa viajero, for di leu a. foi laman, refugio pa solitud, puro i elevo, kueba pa malechor, sentro pa kurioso, soberano inklinashon i esensia i deseo, kontinente pater, trampolin abierto, kaminda bida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo eksistensia pekuliar, ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Sí, bon dia y bon semana. Nos a cuminsa e dia awe cu hopi musica. Hopi musica pa pa por fria e cabesnan pasobra manera bosan por a sigui no solamente den noticia na Hulanda pero tambe akinan riba medionan social bo ta mira cu e camponan ta bira mas fuerte, mas atacante, mas hostil, hasta tin ke religion awor ku tin komo promé tarea pa yuda hende pa tin bon relashon ku su Kreador, kaminda ta usa medio awor pa manda hende bai bakuná. Anto tòg ki ora bo ta sinti ku esnan ku no ta bakuná ta respetá esnan ku ta bakuná, kontentu ku Gobièrnu su obhetivo ta kanando den bon direkshon. Kòrsou ta un di e paisnan ku ta logrando mas tantu hende bakunando pa e kantidat di habitantenan ku nan tin, ku ta un logro. Si e ta un logro ful positivo tempu lo marka, pero e echo ta ku Kòrsou su plan di bakunashon, si tur kos bai bon, lo bòltu banda di 90.000 pronto. Kabes pa e 110.000 dje herd immunity ku e ekspertonan di gobièrnu ta deseá, riba rekomendashon di e ekspertonan di afó ku ta bisa ku e herd immunity akinan ta klabe. Pero, na Hulanda un seri di pregunta, esun ku a skor siman pasá ta señora Simons. Bo a hasi un par di pregunta ku meneer Rutte no por a kontestá, ni tampoko minister di Salubridat, señor De Jong, no por a kontestá. Pasobra boso ta papia di un kantidat di kos, pero ora puntra bosnan pa e sistema inmuno finalmente kuan komo ta midié, komo ta midi esnan ku no a bakuná, komo ta midi esnan ku si a bakuná, komo ta midi esnan ku a Haña covid, rekuperá i tambe a bakuná. Esnan ku haña covid, rekuperá i no a bakuná. Komo ta midi esei pa bo por tin sigur ku bo ta kombatiendo ku éksito e vírus aki? Pasobra manera e informashonnan nobo ta bisando ku dos luna, dos luna so e virus ei tur tempu a partir di seis, shete, ocho luna, dos luna e ta duna bo resistencia, pero bo ta bai tin mester di un di tercer boost, anto tur aña lo bo tin di bai pasa, meskos ku bo ta pasa esnan ku ke pasa, bo ta liber pa pasa e gripe prik, bo tin di bai pasa esaki. Interesante ta den nos programa di djasabra a surgi un variante mas. Bo tene nan ku no ta bakuná òf no ta skohe pa e tratamentu ei, pero ta abrí pa kualkier otro tratamentu ku ta mas safe. E di dos ta esnan ku sí ta wele bou di e preshon enorme òf pasobra nan ta kere ku nan lo tin òf nan pasobra nan ke ta bèk den e normal nobo. Nan ta tuma e bakunashon. Bo tin un di tres tambe ku ta bisa bo, M'a tuma dos shòt. Si ken ku ta sali ku kualkier pensamentu ku mi tin mester un di tres òf un di kuater òf un di sinku, pa mi tur kos a kaba, einan nos ta kaba. Ker dise ku nan no ta bai bira mas fásil. Ta bisa den e programa di awe nos yama bon bini na Angelica y despues na nos amigo Greg Martes pa nos sigui traha riba prevencion real y balansa. Angelica bon dia. Mor Tico bon dia bon siman hopi bendicion anto awe meinta mi ke bisa tur loke ta traba. Loke nos ta hañando awor aki, nos lo bai haña muchu mas. Si bo djis para ketu ku rònt mundu nos ta papiando di kout pretu, wèl bisti bo armadura, esun spiritual, wak pa bo sigui hinka rudia i resa, pasobra ta esei so a keda nos, anto habri bo mente pa konosementu. I ora mi ta den e programa aki ku Tico, e ta un honor pasobra mi ta siña hopi di Tico i tin hopi kos ku mi tambe ta kurioso di dje. Onde nan ta henter e trayekto aki? Ta mira nos no a mir'é ta bin? Sí, nos a mir'é ta bin masha bon. Nos a mir'é ta bin. Nos a haña e promé, nos a haña e di dos i awor aki nos a bin di tres tanda. I e di tres tanda aki tin nada di bek. Ora ku Hulanda, djis bo wak Hulanda, papia di kout pretu, anto kout pretu ke men kout pretu, that's it. Si bo a skucha bon kon e miembro di Tweede Kamer, un dama no masha konosí, a cuestiona Minister Mark Rutte y a cuestiona De Jong, e Minister di Salubridad, riba henter e asunto di Covid 19 pasobra e mes aña Sra. Sylvana Simons di Bijeen tin hende cu sa me ken ta Sylvana Simons di Bijeen pero ta un partido cu net di chiripa anto pa colmo un partido derechista. E ta un partido derechista ku tòg a logra haña su asiento den Tweede Kamer, anto einan el a basha tur su preguntanan. E preguntanan tabata spesífiko dirigí. P'esei mi ta bisa hopi bia Tico, sera konosí mion ku Hulanda, ya nos sa ki ta bin aki banda. Pasobra ora nos sera konosí ku Hulanda muchu mas mihó, anto nos por laga e polítikonan ku ta den preparashon pa nan asumí poder. Awe ta un di e tiki dianan ku falta pa aprel kaba. Anto e polítikonan MFK, polítiko e gobièrnu nobo, parlamentarionan nobo di MFK i PNP, nan mester haña tempu pa bezin un ratu trankil riba loke nan ta bai haña. Anto tanten nos sa ku e gobièrnu demishonario meskos ku esun na Hulanda no por duna boka un por splika nada na drechi ta bisa ya ya mi no sa ku prensa su ròl ta pa kuestioná mas tantu posibel. Tico ba manda un relato pa mi den fin di siman riba un di e eks ehekutivonan di Pfizer. I kiko e manera ki ta bisa? E ta duna bo un stek den bo kurason. Anto ami ta bolbe bisa meskos ku Tiko, ami ta kontra nun vakunashon. Bo bo ke bai vakuná, bo ta den bo volste recht. Bai vakuná awor aki mes, kana duru bai SDK Sambil bai tuma bo vakuna. Ami ta kere den vakuna òf na mi dreché, mi ke kere den vakuna. Pero si nos ta mira ku e virus aki ta multiplikando, anto e ta birando un kos masha straño, anto ku nos ta papia di kout pretu, anto e e ehekutivo di e vakuna ei a bisa ku a traha e vakuna ta Pfizer pa kaba ku humanidat. Djis mi ta pidi bo Evaluá pa bo mes. Bai Google bo mes. Skucha e programanan ku ta baha i ta laga bo wak. Awor ku bo a tuma e vakuna bo no tin ku drenta panik tampoko. Sigui traha riba bo resistensha, sigui hasi ehersisio, kome salú, bebe bo vitaminanan, sigui delaster un rekomendashon ku bo dòkter i bo spesialista ta duna bo. I Greg Martes, ku nos tin den e programa awe. Ablé? I Greg Martes ku ta den nos programa djawe. Ah, sí, anto mi ta masha entusiasmá pa papia ku Greg. Abo tambe riba esaki. Bo sa dikon? Ayer anochi mi a mira e luna yen. Anto e luna yen ei ta mará na masha hopi kos. Dus nos lo bai papia. Laga nos, despues di e introdukshon aki, laga nos usa nan. Ken ta Sylvana Simons? Dan even over de immuniteit, voorzitter. Want er is, treedt per ongeluk immuniteit op als veel mensen het krijgen. Wat weten we daarover? Wat weten we van die immuniteit? Ik heb corona gehad, ik weet niet of ik immuun ben. Hoe zou ik dat kunnen weten? En wat vindt u van de mededeling die de heer Dassen zojuist ook deed over het feit dat we nu zeer nabij in België casussen hebben van mensen die weliswaar gevaccineerd waren, maar toch besmet zijn geraakt? Dus ik ben eigenlijk benieuwd, hoe gaat het met de immuniteit in ons land? Nou, het eerste ben ik geen deskundige op, maar misschien kan Hugo de Jong, heb jij die cijfers paraat op dit moment? Hoeveel mensen we denken het gehad hebben? 4 miljoen, dat is het laatste cijfer wat we vermoeden, dat 4 miljoen mensen het gehad hebben. En er zijn dan zo'n 5 miljoen mensen die het eerste prik hebben. Dus dan zou je 9 miljoen mensen hebben inmiddels die immuun zijn. 5 miljoen prikken. Dus als ik het goed begrijp, voorzitter, je hebt, Ja, het, 4 miljoen eerste, je hebt sorry. het gehad en dan ben je immuun. Ja, dat weten we niet zeker. Maar ja, dat lijkt me een vraag voor Van Dissel, voorzitter. Daar ga ik me niet aan wagen. Omdat er net even een som werd gemaakt over zoveel mensen hebben het gehad, zoveel mensen zijn gevaccineerd, dus zoveel mensen zijn immuun. Wat doet u geïrriteerd, mevrouw Simons? Sorry? U denkt dat ik geïrriteerd ben? Ja, u U doet moet zo me, geïrriteerd. u moet me eens meemaken als ik geïrriteerd ben. Geen Nou, dan zin. ben ik heel benieuwd hoe u dan bent. Ik probeer uw vraag gewoon netjes te beantwoorden. Wat ik weet is dat we eind van de week zo'n 5 miljoen mensen... 5 miljoen prikken. 5 miljoen eerste prikken gezet zijn. En ook een aantal mensen natuurlijk een tweede prik, maar 5 miljoen eerste prikken. En daarnaast vermoeden we... Prikken. 4 miljoen eerste, Ja. 1 miljoen tweede. Ja, 1 miljoen tweede. 4 Maar miljoen daarnaast eerste, hebben ook 1 een miljoen aantal tweede. mensen de ziekte natuurlijk doorgemaakt. En die hebben misschien inmiddels ook een prik gehad. Dat weten we allemaal niet precies. Ja. Nou, ik vraag me nog steeds af. Ik hoor net een rekensom. Zoveel mensen hebben de ziekte gehad. Zoveel mensen hebben een prik gehad. Dus zijn zoveel mensen immuun. Wat weten wij over hoe je zonder vaccinatie die immuniteit bereikt? En vindt u dat het gecontroleerd razen, laten razen van de ziekte, heeft geleid tot de immuniteit die u voor ogen had? Zo ja, dan weet u ook iets meer over de immuniteit. Is het misschien handig Maar nu wordt als echt alles de door elkaar minister gehaald. van VWS daar Ik zal de straks vragen straks Ja? nog herhalen. Ik heb één laatste Sí. Straño, no? Kon nan por splika kiko nan ta hasiendo, kon nan ta hasiendo un kantidat di kos, kon nan ta logrando un kantidat di kos. Pero e simpel pregunta, bo hendenan a bira immuun kontra di e E por bisa. E por bisa, anto e por bisa tampoko ku si bo no tuma e prek, si bo no ta immuun, anto no por bisa tampoko ku na final si hende ta avansando den e lucha einan. Ke desir di hende ku haña tur dos, ku ta resultá ku nan no ta immuun, pasobra nan ta bolbe bira malu. Ke desir di tin un kantidat di trabou ta wòrdu hasi, anto bo ta tende un otro un parlamentario hulandes, mi ta laga esei nan papia no, pasobra ta keda manera ta nos ta tende kon nan ta baha riba Rutte ku ta duna opdracht via RIVM na gobièrnu di Kòrsou. Voorzitter, Nederland zit vol met dikke burgemeesters die strijden om wie zich het best aan de coronamaatregelen houdt. Ongekozen bestuurders die met grote bogen om elkaar heen lopen en zich tooien met zo groot mogelijke mondkapjes als pauwen in een paringsdans. Vastberaden om de ander te laten zien hoezeer zij deugen. Maar ondertussen hebben mensen naar de cijfers gekeken en is een enorme parallele samenleving ontstaan van weldenkende mensen die hun normale leven weer hebben opgepakt. Families vieren gewoon weer Pasen en studenten rennen na de avondklok als ratten door de stad naar een bezoek aan een stampvolle kelder of een festival ergens in het bos. Opa's en oma's knuffelen hun kleinkinderen weer en winkeliers laten gewoon hun klanten binnen. Politieagenten geven inmiddels ruidelijk toe dat ze liever boeven vangen en boa's knijpen gemoedelijk een oogje dicht. Privéfeestjes zijn weer van ouds gezellig en de zorgvuldig via de staatspropaganda uitgelekte of opgelegde angstporno lijkt te zijn uitgewerkt. We zijn niet bang meer en we geloven de coronamodellen van het RIVM en de fabeltjes van het kabinet over de derde golf en de Britse variant niet meer. De leugens zijn ontkracht, onwaarheden zijn ontmaskerd en het falen van dit kabinet ligt open en bloot op straat. En het bijzondere is, de politieke elite gelooft er zelf ook niet meer in. In Parijs worden voor diezelfde mensen die het volk knechten coronavrije diners georganiseerd met caviar en champagne. En in Nederland doen onze leiders alleen voor de camera een mondkapje op en ze vieren hun bruiloft gewoon in oude stijl. En de ministers van VWS en JNV eten iedere week vrolijk hun buikje vol, samen met 50 burgemeesters tijdens het Veiligheidsberaad in Utrecht, waarbij gezellig gekeuveld wordt over welke vrijheidsberovingen ze nu weer aan het volk zullen opleggen. Democratische organen mogen met meer dan 30 mensen bij elkaar komen en hebben automatisch ontheffing van de avondklok. Maar voorzitter, het Veilig Veiligheidsberaad is geen democratisch orgaan. En ik hoor dan ook graag van de minister hoe het kan dat het Veiligheidsberaad met meer dan 30 personen bij elkaar komt. En is dit elitaire diner dat al een jaar lang wekelijks wordt gesoupeerd nu echt in de geest van de coronamaatregelen en de offers die van alle jongeren, studenten, ouderen en ondernemers worden gevraagd? Voorzitter, dan kort een vraag over de testsamenleving, die wij op elke mogelijke manier zullen bestrijden. En gelukkig zijn er ook voldoende bedrijven, zoals Monkey Town in Leeuwarden, die al hebben aangegeven dat ze, dat ze niet mee gaan doen met deze onzin. Maar is de sociale impact van de testsamenleving onderzocht? En wie gaat al die tests betalen? En hoezo worden er 925 miljoen euro overgemaakt voor een pilot? En wat is de logica om gezonde mensen continu te testen? En waarom zou je het niet omdraaien, dat je alleen gaat testen voordat je bijvoorbeeld een verpleeghuis binnengaat? Voorzitter, minister De Jonge zette laatst een half miljoen Nederlanders weg als wappies en hij zei dat hij ons geluid in de Tweede Kamer gevaarlijk vindt voor de volksgezondheid. Woedend nam hij mij hier de maat na een vraag over de bijwerkingen na vaccinaties, om vervolgens, leidend aan statisticitis, met de staart tussen de benen te stoppen met het AstraZeneca vanwege bijwerkingen, die hij eerder nog bagatelliseerde als nepnieuws. En nu komt daar het Janssen-vaccin bij. Wat ons betreft is het prima als kwetsbaren zich vrijwillig laten vaccineren, net zoals bij de griepprik. Maar het vaccineren van kerngezonde mensen die nauwelijks risico lopen is absurd. Maar de heilige graal van deze minister is het coronavaccin. Een vaccin dat volgens de minister zo veilig is dat we mensen moeten dwingen om het te nemen. Zo veilig dat we moeten oppassen dat, het dat de vaccinatiebereidheid niet omlaag gaat. Omdat we beschermd moeten worden tegen een virus met een IFR van slechts 0,15 procent. Nederland is op dit moment met afstand een van de slechtst functionerende landen als we kijken naar het vaccineren. Slechts 4,82% is volledig gevaccineerd, terwijl Israël en Groot-Brittannië bijna klaar zijn. Een blamage voor deze minister, die ons en passant wel een vaccinatiepaspoort opdwingt, opdringt. Graag hoor ik van de minister hoe dit vaccinatiepaspoort overigens juridisch stand houdt. En deze minister gokte op de verkeerde vaccins, ontkende de bijwerkingen, zwabberde met betrekking tot het vaccineren en heeft tot nu tot overmaat van ramp AstraZeneca voor mensen onder de 60 jaar stopgezet, omdat dit vaccin een ernstige vorm van trombose kan veroorzaken. Hoe is het mogelijk dat miljoenen Janssen-vaccins in Leiden worden geproduceerd, in Baltimore worden afgevuld en Nederland het nakijken heeft? En wat vindt de minister ervan dat, het dat, dat, van dat vaccinatie met het Janssen-vaccin in de VS inmiddels ook weer is stopgezet? Het projectmanagement van deze minister in deze vaccinatiegate is een drama en het is onvoorstelbaar dat bij een dergelijk falen kan worden doorgeblunderd. Voorzitter, de derde golf met de Britse variant blijkt opnieuw overdreven. Maar ondernemers gaan inmiddels wel massaal op de fles, ondanks de karige steunpakketten. En kermisexploitanten zijn inmiddels dakloos. Horecaondernemers zijn hun levenswerk kwijtgeraakt en de jongeren zijn levenslang getraumatiseerd door deze minister die ons land in een zinloze lockdown houdt. Forum voor Democratie pleit al langer voor een zakenkabinet waarin mensen minister worden met een relevante opleiding en ervaring. En we zitten nog steeds midden in een crisis. Niet door een virus, maar wel door het catastrofale beleid van deze minister. Ik heb begrepen dat arts en ziekenhuisdirecteur Marcel Levy terug is uit Londen. Ik zou dus een oproep willen doen aan premier Rutte. Dit is het moment om leiderschap te tonen. Ontsla deze falende minister van VWS, bel Marcel Levy, maak hem per direct minister van VWS en laat zien dat u wel het beste voor hebt met Nederland. Dank u wel, voorzitter. Nou, ik schaam me. Ik schaam me. Dat is het enige wat ik kan zeggen. Mientras tanto, Es un vergüenza. Mientras tanto, e, e vacuna, e medicina di Johnson Johnson, na pasa e prome hende den weekend. Esaki e ta aproba. Punto ta ku ta mira ku tin un kantidat di pregunta i diskushonnan ta bai bini ariba e partikularidat akinanan. Anto esei nos kier a mustra ku hopi kuestionamentu riba social media e hecho ku a usa kuater religioso pa indusí e hendenan pa kambia di opinion esnan ku no ke bakuná bai bakuná. Hopi diskushon tokante di esaki. Laga nos trese Greg aden. Greg, bon dia. Greg, bon dia. Abi bo mic. Bo mic ta será, Mike. Bon dia, Tico. Bon dia na Angelica y nos viewers dan tambe. Bon siman. Igualmente. Tico, bo trata un punto interesante. Bo tin ku habla djaluna ta smile. Sí, sí, sí. Importante ta ku riba djaluna ku nos bai para ketu trobe riba nos ta puntra nos hasi nos e pregunta si nos a prepara bon pasobra bo mester sa tur barkunan di krusero ta preparando pa bin den nos direkshon a kuminsá sali kaba e eksigensia dje barkunan akinanan ku naturalmente komo bon negosiashonnan nan por eksigí un dje konta ku nan ta eksigí Lianan krusero ku deseo pa tur ku atendé ku turista mester ta bakuná, anto nan kier a bai un tiki mas leu, nan ke pa krea un, manera bo por bisa, manera un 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 área kaminda nan hende por baha aki riba sin wòrdu kontaminá. E pregunta ta nèt andersom, kon nos reglanan ta pa ku entrada di barkunan di krusero? Nos ta laga ku te barku di krusero tambe pone eksigensia pa nos, kon nos ta ban deal ku e barkunan di krusero aki nana, anto kon nos ta tene kuenta ku e kantidat di hotelnan ku ta den konstrukshon, kon nos ta ban restart i refocus tur kos bèk, pasobra e virus ta ei pa keda, bo ta bisa kurason ku no ta covid 19 sino ta e virus mes ta multipliká si e ta den su variantenan. Importante ta si laga nos bisa Silvana Simmons di Bijeen no ta derechista, e ta izquierdista. Izquierdista, sorry. Anto, un ta Izquierdista, e ta links. Un E ta ta links. Un ta pachiripa el a drenta. El a sali fedèn, bringa, representá un grupo ku a empoder'é. P'esei, ami gusta respetá ki ora ku hende logra drenta den ku aprobashon di pueblo den sea den Tweede Kamer òf akinan pasobra un ta di chiripa, ta di trabou i aseptashon serka su votadónan. Ok. Sí, anto ta e detaye ei mi kier a duna promé ku Greg kuminsá ku su betoog. Silvana Hildegard Silvana Simons a nanse dia 31 di yanüari, e ta un polítiko hulandes, aktris i presentadó di televishon. E ta fundadó i lider di e e partido anti-rasista, Partido Bijeen, di kual ku ta konosé e ta konosé na Hulanda komo Article One, for di 2017. Anteriormente el a sirbi den e Konseho Munisipal di Amsterdam foi 2018 te 2020, ora ku el a baha pa konsentrá riba e elekshonnan di e aña aki. El a nanse na Sürnam, Paramaribo. Ora ku e ta tin 18 aña di edat, el a bin ku su famianan na Hulanda kaminda el a establesé. E ta un dama firme i e tambe ta kuestioná otro miembronan ku a forma koalishon kuné i e tin un karera amplio den televishon. El a hunga diferente ròl, dus e ta un hende hopi konosí. Su bida di polítika a kuminsá for di 18 di mei ora ku el a drenta DENK, e partido polítiko. Nan tin un kos, un par di kos ku nan ta bringa masha hopi, ku ta bringa rasismo, diskriminashon, xenofobia i e ke traha pa dekolonisá edukashon i e manera ku ta empoderá hende muhé. I si bo a mira su man, su man ta den un un guante. Diferente hende ora ku nan haña covid, e ta un mucha muhé relativamente yòn, nan ta keda ku bijwerking ku kosnan ku bo ta sinti. I ora bo ta den parlamento, anto bo ta tende un otro miembro di Tweede Kamer ta papia kon tin fiesta ku tipo di kosnan ei. Kada alkalde di Hulanda tin nan nan propio maneho. Femke Halsema ta di Amsterdam. Señora Halsema ta masha trankil riba diferente kos manera salimentu, tin lockdown. Salimentu sierto kos por, sierto kos no por. Abu Taleb a haña hopi krítika pa e echo ku musulmannan por a keda un tiki mas riba kaya pa nan bai moskee. Anto awor bo ta haña henter e ref aki den Tweede Kamer kaminda Rutte i De Jonge ta op het peil, anto bo ta bai mira ori ki diferensia e tin pa nos akinan tambe konsentrá anto vooral riba e vakunanan. E pidi mi kier a bisa serka. Ok, prome ku mi trese Greg bek. Greg, kabesa riba pa mi please. Hendenan di bo ta kabes abou, Amparo di kabes abou no ta bunita. Laga mi pasa osnan, tal bes abo sabi di un hende ku a duna trabou balioso pa nos pais, hopi aña, ku su mes sèn, ku su mes esfuerso, kualke propaganda tin. Presentá bo kandidato pa Krus di Mérito 2021. Riba Dia di Bandera dos di yüli próksimo, Gobièrnu di Kòrsou ta bai entregá Krus di Mérito. E aña aki ta di diesocho edishon. Di e forma aki gobièrnu ta duna rekonosementu na personanan ku a i ta hasi aktividatnan meritorio pa komunidat di Kòrsou. Si bo ta un persona mayor di edat, di nashonalidat ulandes i ta biba na Kòrsou, bo ta bini na remarke pa bo presentá un kandidato. Pa presentá kandidato mester yena un formulario ku algun dato di bo mes i informashon amplio i balioso di e persona ku bo ta presentá. E informashon di e kandidato mester ta di type. Por entregá e formularionan pa mas tardá 23 di mei 2021, eksklusivamente via koreo elektróniko cruzdimerito@gobierno.cw i Sektor di Kultura i Deporte lo risibí esaki. Por download e formulario for di sitio web di gobièrnu esta www.gobierno.cw. Tambe por hasi e petishon na cruzdimerito@gobierno.cw òf yama pa mas informashon na e siguiente numbernan di selular entre ocho di mainta pa sinku di atardi na 562 7369 i 529 7369 i entre seis or di atardi pa ocho or di anochi na 516 2981 511 9278 515 4924. Ban rekonosé mérito di nos mes hendenan i pone nan komo ehèmpel bibu pa nos mes i nos yunan por sigui. Di e forma aki nos ta selebrá patriotismo i yuda forma un base sólido pa sigui konstruí nos nashon. Ke desir di abo wak no bisa dikon no a duna tal hende nunka un rekonosementu? Abo sa ken hende ta? Abo sa kiko el a hasi? Bo sa kon el a lucha? Abo kon bo tin di hasiel? No bai seke hende bai puntr'é su informashonnan. Bo tin di Bon, e buska. nominadonan ta ei kaba. A anunsiá e nominadonan riba portada di Extra di Aumenta, señora Gobernador Lucille George Wout Bo ta mira su potret na computer. Cruz di Merito ta dia 23 di mei. Bo tin e nominadonan di Hulanda, esei gobernador a anuncia. Esaki ta worde ta cuminsa, nan no tei. Awor aki ta, ta nos. Ma ama hay un lista, di tur manera ma lesa e lista. E lista ei no ta di Cruz di Merito, ta di redernan ku ta wòrdu kondekorá pa gobièrnu hulandes. E kondekorashon aki ta pa gobièrnu di Kòrsou. Anto esaki ta kuminsá pa dia 23 di mei. Nos tin e responsabilidat di wak ken rondó di nos. Bo sabi ta funshoná. Buska informashon, skibi esaki di tai, kasi bo ta bisa bo ta Dokumentá e biografia dje hendenan via di su amigunan. E tin hopi. Via di su amigunan, su kasánan. Anto, a base di esei, bo ta pinta e orinanan e motibu pa kual bo ta kere e ta meresé. Ora bo, si el a traha den e trabounan pagá, e no ta bini remarke ni maske el hasi masha bon trabou. Nos ke si Dòkter Isaac Hersenboer Duits, Jerry Semper niun por haña pagá nan ta. Hende pagá, Maharu Isenia, tur ta hendenan pagá, nan no ta haña. Ta hendenan boluntario den vários kategoria, religioso, deportivo, asuntunan sosial i e tipo di kos. Ke desir di buska e informashon riba www.cruzdimerito.cw anto no brua e kondekorashon ku ku gobernador a kaba di anunsiá ku nan no por selebrá pero ta esnan ku Willem Alexander komo rei a duna Na, esei mi bisa si. e Esei mi bisa si. e lentjes Mi sa ku dia di rei no ta nada di selebrá na Hulanda paso asina mi a kuminsá bisa tin koud pretu no tin nada di selebrá. Dushi mi ta bisando ta rei. ta nombra e hendenan. Ke si e hendenan ku a bisa esaki ta e kandidatonan, e kandidatonan ei ta kla, e lista a aparesé, e selebrashon ei kaminda nan ta bin serka gobernador pa haña e lencha einanan lo no tuma lugá ainda sino te na un otro momento. No lubidá bo a traha direktor interino di komunikashon, asina kon nan tin ka den otro. Greg, bon bini. Sí, no sei, no sei Tico. Bon dia un bia mas na nos viewersnan. Ba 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 drenta ku pari ko interesante Tico, paso mi mes a yami ku diferente hende ku um, a keda ku ban bisa werking despues di e bakuna. Ke men p'esei mi ta keda pone enfoke pa prepará promé ku bakuná, ora bakuná tambe. Pasobra hopi hende tambe ta kere nan ta sinti ku ora nan bakuná ta kla. Ke men ta hopi importante pa sigui traha riba e bebemento di awa, moveshon, alimentashon, ku tur eseinan pasobra bo mester sigui traha riba e e sistema di defensa. Anto tiko sa dikon? Pasobra ki ta pasa? Mirando ku variantenan ta rònt, anto anto mester wak pa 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 e kurpanan ta mas fuerte posibel. Ke men sea ku bakuná òf no bakuná pasobra e e kambionan ku tin ku nan ta hasi di por ehèmpel pasobra kòrda bo no mi ta kòrda mi ta kòrda meneer su nòmber e e tambe di e e virus no ta bin landá ke men mester wak bon pa e no pasa pa e yega pasobra Mi no ta, mi ta, mi ta, mi tende diferente grabacion di um, rueda di prensa, informacionnan, di eseinan ku nan ta duna, pero no nan ta papia di e P1 of e variantenan ku ta pega mas lihé, esnan ku ta, pasobra nan hasta e, e kosanan kuminsá kambia, e, e síntomanan ku bo ta haña ya no ta mesun ko mas. Ke men síntoma ta kambia, variantenan ta birando mas fuerte, Anto esei ta nifiká pa hendenan ku no ta no ta link e kosnan ku otro, mas fuerte variante bira, e ta pasa over mas lihé, anto e ta ataká nos sistema mas lihé. Paso ta meskos ku kada bes ta bira mas inteligente, mas sabí, no? Ke mester ta un kon punto hopi importante pa pa tene kuenta kuné. Sí, i Dus finalmente. bo ta ta importante pa nan menshoné, pa pa e epidemiólogonan menshoná e P1, P e nòmbernan No, ei. no pa nan dismenshoné, pasobra ki ta pasa si nan dismenshoné, antende nan ta drenta pániko. Pero aki ta no son ta idea pa kria miedu, pero mester duna informashon si ku laga nos bisa nan sa ki ta pasando general, anto ya ene nan tin informashon ku nan ta, pasobra ora bo ta ora bo por traha riba prevenshon, pasobra kòrda bo no e idea ta pa spanta hende, pero ora bo konsientisá hende si, nan ta bira mas alerta. Anto e por ta un hende ku no ta bebe awa, un hende ku ta ku ta komiendo hopi suku, hopi vèt, e al mesora e ta bai hasi kambio paso e ta bisa epa no, tin un peliger na kaminda ku por ta eminente, no, anto bo ta bai hasi kambio. Ok, awe mi tin un par di pregunta ku hende manda pa mi. E ta bisa, tur meinta ora e lanta, e ta supla nanishi, no ta verkoud, i despues di un poko tempu e ta pasa òf si e bai train bin bèk e ta pasa. E slijm ei riba nanishi ta un kos di pulmon òf un kos di kurason? No, no, mester wak si tambe kon hende ta drumi, ke ta drumi den fèn òf ke ta drumi den èrko, pasobra esei tambe ta influensiá temperatura den e kamber, pasobra un punto ku mi a kai ariba ta hopi importante e hende di asina e kuminsá move òf e hasi ehersisio. Ta nifiká ku e kurpa ta hasi un kambio, ta switch di un un kaminda pa otro, no? Ke mester wak e ora si no ta fèn òf si no ta èrko, pero si no ta nun dje eseinan, den siensia medisinal chines tripa ta kuida pulmon, anto pulmon ta kuida kueru, kabei ku nanishi. Ke men ora tin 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 hopi korementu di nanishi tambe si no ta problema dirèkt ku sinus, Mester wak e ora e pulmon ku tripa tambe. Ok, Mi, bo, ene nan ke. Greg, no, ami djis mi kier a puntra algu, mi sos ku Tico tambe tin remarkenan i Greg, si un hende tin slaapapneu, hende ku tin problema pa drumi, anto tin di nan ta bisti mashin ora nan ta bai drumi, Nos ta papia hopi awendia di mion no drumi ku airco, mion bo drumi ku fan. Un hende ku tin slaapapneu, sierto oranan na trabou e tin ku usa e e aparato ei. Hendenan asini nan por steam ku nan aparato anochi, ki bo ta konsehá? Paga airco, pone fan, pasobra ta kosnan, kondishonnan respiratorio. Sí, korekto. Anto mas aki rato mi ta bin. riba mondkapje. Sí. No, maar esei ta importante, pasobra mi bisa, ke sistema respiratorio, mester wak sigur alimentashon, mester wak pa hende move tambe, pasobra ta habri e kanalnan respiratorio, anto tambe mester wak, ban bisa suplementonan e ora ei ku tambe ta yuda e e kondishon, anto tambe pa hasi limpiesanan di e sinus, no? Ke men di, ami ta bisa mester kue den tur den tur aspekto pa bo no ta keda pendiente di e mashin. Por ehèmpel, si tin si tin mene sobrepeso tambe, si tin mene sobrepeso tambe mester traha riba dje paso tur loke ku ta fòrsa e kurpa pa pa usa mas tantu oksígeno ku no ta nesesario, anto hende por keda dependé di remedi ku mashin. So ke men di nos tin ku yuda e kurpa un tiki, no? Mane Pa mi bisa un ehempel, tiene nan ku por ehempel nan ta den asma. Si bo ta den asma do, um, tres be pa siman, anto bo kuminsá kasi kambionan ke asma bira dos be pa siman, un be pa siman, dos be pa luna, tambe mi ta bisa tin un mehoransa, no? Ke men di ora ku ta sea asma òf problemanan di e, e, e sleep apnea ke eseinan, mester yuda e kurpa pasobra mi ta bisa hopi hende no ta pone di nan parti, esei ta konta ku tur malesa, no? Bo por tin suku, preshon, ku tur eseinan nunka no no laga e remedi so trapa. So, ki ta pasa ora ku nos yuda e kurpa? Ma mira, machende mes por kita fe remedi. Ke meni, ora ku yuda e kurpa, bo ta haña asta e chènse, e gap ei, ku bo ta mira ku e kurpa ta rekuperá asina bon, ku bo ta usa sea ménos remedi òf por kit'é mes. Hey, Greg, nos a keda di traha riba un par di punto awe. E asuntu subliminal, pa ke di bini riba dje? Sí, nos a keda di trata esei tambe. En anto tiko sa e e e e parti di e e mensahe subliminal aki no ta pa laga nos bisa pa e mensahenan so den media, e um, kolónan ku nos ta mira, pero nos tin ku komprendé kon henter e struktura di subliminal aki ta traha. Paso e tin ke ber ke parti di nos di nos am am subkonsiente ke nos sinku sentidonan tambe ta registrá kos tur ora. P'esei mi a duna e ehèmpel bia pasá di e e parti di kon nos ta siña kore outo, anto despues e ta ser grabá den nos sistema. Ke men di dikon e ta importante? Paso a lo largo Aparte di eseinan, nos ta haña ku ne ta bai redundá den diferente kos mas ku nos ta haña komo hábito den nos sistema. Anto ku despues pa nos bai hasi kambionan ku e ta bai kosta, no? Manera dia nan aki mes, hopi hende riba e parti mental, emoshonal, e e kambio ta hopi pa nan. Pero pa nos bai strukturá riba e e e tema, nos ta haña manera e partinan ora ku nan ta duna be den sine, Ora nan ta duna be, ora ku bo ta kore riba kaya, esei ta e trikinan visual, ke men di e parti di, di, di vishon, pero nan ta hinke riba e parti tambe auditivo, ke men di e ta kousa basta influensia, influensia pa por ehempel, nan por ehempel un, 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 mi ta kòrda ta ken meneer, mi ke sa ta James, James un kos mi ta kòrda, fe aña 1957 el a bin ku un, un, Un cosa asina ke anto e ta pone um, uh, uh, e mensahe den riba e pantaya e hende na venta di popcorn ku pa bebe limonada a subi masha pisá. Pasobra ta den un den un microseconde, den un microseconde nan ta yama e koe manera un tipi mind control no marketing. Anto den microseconde e hende ta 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 haña e mensahe ku ta kambia algu riba dje sin el a paga tinu mes. Ke men di esei nan ta yama e e mensahe subliminal. Tin kamindanan ku ne ta asta inligal, manera na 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 Britania ku Australia, mi kier sa esei nan ta nan ta asta nan por sera bo tur no. Ke men di ke men di einan nos ta wak kon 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 nan ta mira e e parti di e mensahe subliminal aki no. Ke men di, no ta ko ku nan ta tum'é pa hasi wega pasobra bo por manipulá hende. Pero e parti di nos mes kurpa, e parti di nos mes kurpa, kaminda un hende, un hende, laga mi duna tipo un tiko di e muchanan, por ehèmpel mucha, kon nan ta hinka e koki den nan sistema. Por ehèmpel bo ta haña ku un mucha e tin e tin akseso an eksesivo, anto laga nos bisa ku ne ta un tiki adikto, e ta un hende ku den su karakter e ta sinta hunga e PlayStation, Nintendo etcetera, anto e ta kunsumí henter dia. Henter dia ta kunsumí pasobra awendia bo ta hunga e weganan internashonal, anto bo ta kunsumí ku bo amigunan djafó mi tantu hende riba pantaya etcetera, pero ora bo kita, ora bo si nos wak na porsentahe e hende. ta keda mas tantu sintá dilanti di e pantaya ei ta tumando e grabashon, e hábitonan, e e komportashon etcetera. Anto ora ke sali p'e bai atendé ku ku su bida normal, ku su ruman, ku su mama, ku su famia, ku bisiña, na skol etcetera, kere mi bo bo por keda ku e patronchi ei di rabia den bo, di bira nervioso etcetera. No ke mester ta di su ehèmpel m'a dun'é pa e parti di e muchanan. Pero nos akinan tambe, nos tambe ta keda kuné den nos sistema. Ke men di ta p'esei bo paña bo hendenan ku ta keda pleita, hendenan ku ta keda diferente patronchinan ku no ta laga nan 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 bida keda stabil. Anto tiko sa no tin bia nos ta bai restaurant, por ehèmpel asta riba e menú e sistema ku nan ta poseshoná e e preisnan, e sistema ku nan ta skibi e kosnan, e tamaño dje tayó, asta forma di glas. Ken pa nos sa, no ta konan ku nos ta para kete nan, ta p'esei nos ta bisa e ta riba bo nivel di e am subkonsiente. Ke men di músikanan ku nan ta pone den un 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 um restaurant òf un kaminda ku nos ta wak manera temporada di Pasku. Temporada di Pasku nan ta bin ku hopi mensahenan ku aña tras aña ta rekordá hendenan hopi kos, no sea kos bon òf kosnan malu, òf pa bo kumpra. Nan ta kuminsá lanta e ambiente den bo pa bo por konektá ku e ambiente, por ehèmpel di Pasku ei. Anto kada hende tin nan reakshon ku nan a kustumá, no? Otro ta sali bira impulsivo pa bai kumpra, otro ta bira tristu, otro ta kòrda riba un hende ku nan a pèrdè. Ke men di asina ei e muzik ta influencia diferente cos den diferente um, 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 categoria, no? Pero e hende, e hende por condiciona su mes tambe. No, no, Pa e no cai den trampa na mane. Esei no ta esei no ta e tema ta subliminal. Subliminal ta e microsecondo nan riba cual nan ta pone sea ta e muziek of e loke bo ta mira pa den bo Sí, abo si ta p'esei mes ora bo ta bai supermarket Si bo bai supermarket ku hamber, ora bo tende, awor ke bo mi ta tende muzik mas den supermarket. Awor aki ta mondkapje, kue bo garoshi, pusha, kumpra loke bo tin ku kumpra. Pero antes, ora bo drenta supermerkado, tin un muzik masha dushi ta toka, anto bo ta kana wals. No ta tin e peilnan riba flur ku ta bisa bo kon bo tin ku kana. Anto ora bo ta drenta, bo ta wak karni. Bo tin ku kuminsá na esaki anto kana riba e peiltje Anto tene bo mes na e reglanan, paso awor aki bo por pone e kosnan subliminalnan ei ainda ku e tempu ku nos ta den, krek? Si, no, no, si, no, paso ki ta pasa, e ta, e ta traha riba e, paso no ta un kos ku hende ta skohe, no, e ta den e, den e manera ku nan, ke men den nan subkonsiente, no. Angelica a menshoná un kos bon awor, e, mi ta kòrda ta ku e ta, bo ta manera reprogramá bo mes. Pero e ta bai inkonsiente, no? Pasobra manera, por ehèmpel, ora ku hende bai supermarket ku hamber, e ta, e ta, e ta trigger, e mes ta trigger su mes sin e sa. Pasobra hopi bia nos ta wak, nos ta kue kosnan ku nos no mester, pasobra bo ta, bo ta ku hamber, bo ta, bo ta, bo ta kumpra mas impulsivo, no? Pero hopi bia e manera ku nan No sobró e kos si. Loke ta subliminal tin un definishon. Sí, Ta sí. onderbewust verborgen boodschappen. Ora bo drenta un supermerkado no tin nada verborgen. Nan por usa otro forma pa influensha bo dor di e formanan ku nan ta pone reki, pero no ta verborgen. Verborgen boodschappen ta ilegal pasobra bo no ta mir'é, pero bo ta registr'é si. T'esei ta subliminal. Sí. No, pero den, den supermarket nan ta usa manera kon nan ta poseshoná e kosnan. Ke men di e no ta subliminal nan. Ban keda si riba e tema. Si nos ke papia di subliminal, e tin un definishon. E ta den bo onderbewust, nan ta skonde, skonde e informashon. Kaminda abo no ta mir'é ku bo wowo, pero den bo subkonsiente, den bo sesu, bo wowo si ta risibí e beeldnan. Anto esei ta den pelicula hopi bia cu videonan nan por haciele. No cu zonido, cu imagen. Ke decir di esei ta totalmente otro tecnicanan psicologico cu companianan ta usa pa atrapa bo interes pa bo cumpra cos cu bo no tin di cumpra cos. Ke decir di sumamente importante. Laga nos cera e tema di subliminal ei. E ta ilegal. Bo tin mag di us'é den pelicula. Pasobra bo ta wòrdu sankshoná riba dje. No, p'esei, p'esei, den prinsipio m'a splika, esun, esun ku m'a bai ta splika den e di dos parti ta esun ku Tico bisa, pasobra den ora bo haña e mensahenan, bo ta keda kumpra e mesun artíkulo, bo ta keda identifiká ku diferente kos ke men di, bo ta krea un patronchi, bo ta keda ku e, bo ta keda manera den un sírkulo visioso. Anto, pa nos bin den pelíkula, te hasta den pelíkulanan di mucha, Anto ku, p'esei mi bisa, m'a bisa e weganan tambe, no? Ke men di den pelikulanan di mucha tambe nan ta bin, manera tiene nan por ta un pagatino, tiene, manera ta p'esei nan ta subliminal, no? Pasobra ta, ta, ta kosnan ku ta den bo presensia, pero apenas bo ta kapta nan. Mi sa ku, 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 ku hopi hende paga tinu, no? Den kaminda e, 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 dis un kwartiku pa nos mira, no? Kaminda nan ta dismanda un par di manera stof asina aki den laire ora di Lion King, e ta forma e palabra sex. Hopi hende ta paga tinu, anto despues ta disolve asina aki. Ke men esei nan ta konan ku nan ta pone. Esei ta subliminal. Esei ta subliminal. Ante e otro ta, e otro ta, por ehempel, ora bo ta den teater, ku no ta subliminal, pero e ta clave. Ta ora bo ta kome na televishon, ora bo ta wak un pelikula, ora ta yega e lugar di pausa, si tin pausa, Bo ta haña e net ta bini e bashamentu di Sí, sí, juist, korekto, sí, sí. Ei ta pa trigger bo pa bo bai pa bo bai komo. Ke sibi tin un kombinashon di nan kaminda un ta legal, un no ta legal, pero abo mester sa ke ta hasi. Anto tiko sa ora ke filmnan ta bai kuminsá tambe ku nan ta konta por ehèmpel bin patras di tres, dos, unu, ku nan ta mustra yen kos straño asina mene ora e film ta bai kuminsá, eiden tambe nan ta inkumpar. Ok, bon, ban drenta. Ta p'esei m'a bai wak un ratu, a m'a bai wak un ratu, kiko ta subliminal messages, nan ta visual, auditivo, ku ta stimulá e kon e kon e konsenshi pa interseptá propaganda i kantikanan ku por reenforsá òf oumentá E hende ta persuasivo di propagandanan òf pone un message ku nan ta haña, por ehèmpel, nos boso ta hasi menshon di mensahenan, un di nan ku ta hopi popular anto ei bo ta haña advertising agencies. Ata e e e e mama i tatanan di mensahenan subliminal, manera por ehèmpel un hende ta mira den e episodio di Friends kaminda Chandler ta purba stòp di huma dor di usa tapenan di hipnosis na nochi, pero e ta na final e ta bisa, Ya, pero ami ta un hòmber konfidente ku por haña un muhé bunita. Tin diferente manera pa bo interpretá e mensahenan subliminal, sí, pasobra e tin ku traha riba bo subconscious. Anto, ami ke puntra esaki, ora mi ta kore riba Schottegatweg na mi man drechi, Anto den temporada di kampaña elektoral mi tabata mira bòrchi di polítikonan so ántes na mi man drechi mi ta mira kuminda, restorant, Fort Nassau, anto mi ta riba e kamin ei. Mi por a interpretá esei komo mensahenan subliminal, bo tin ku vota pa esaki, mi ta wak esei, mi ta wak esei, òf mi tin ku interpretá nan ah ta propaganda polítiko òf kon e mente subliminal ta traha Tempu ku bo tabata mira e trayo di riu ku e steak medium well ku e lobster anto ku bòter biña. It's advertising. Mi bisa mi ke kita fo'i di esaki pasobra nos ta dunando interpretashonnan robes kiko ta subliminal. Subliminal ta un strategia pa skonde informashon. Fero bo ta wak e, bo no ta subliminal. E ta skonde. E kos ku bo no ta wak, esei nan ta skonde ele. Òf e zonido ku bo no ke tende, esei ta skonde ele. Ke desir di kon nan ta krea den bo mente sin ku bo, sin ku abo a mir'é, pero bo wowo, bo netvlies si a mir'é pasobra e tin di ber ku e sekuensha riba kual un film, e sekuensha riba un film por ta shen binti sinku, por ta 250, Pero e ta tambe di riba cierto momento nan ta hinke hacié 270 por ehempel. Tin 20 bia mas di imagen scondi cu ora bo pasa e film ta 250 ah bo ta mira paso bo ta mira ke ta scondi. Ta si bo bay pone den slow motion manera Greg di anto bo por bay descubri epa tin un par di cos hinca aki dentro nan. Esey ta ilegal. Esei ta totalmente ilegal. Tur sobrá otro ta strategianan sikológiko pa manipulá hende pa pensa òf hasi un kos. Esei ta un otro chapítulo ku mi ke drenta den dje awor aki nan. Ban drenta den e punto, pasobra por ehèmpel, djis pa mi duna bosan kon kon hinkamentu di religion den e diskushon tokante bakunashon si òf nò, kuantu problema el a lanta, kiko ta tarea di religion, dikon e kuater pastornan, kiko nan a bin bisa, nan a trese hendenan serka Dios, dikon nan bisa loke Hesus a bisa, e bèrdat lo hasi bo liber. Esei ta e base. Si e bèrdat ta bakuná, e lo hasi bo liber, lo bo bakuná. Si e bèrdat ta no bakuná, lo bo no bakuná. I pastor tambe mester biba kuné. Dikon pastor ta mete ku kosnan di gobièrnu? E mesun religionnan ki nan ántes a mete ku kosnan di gobièrnu, nan mannan ta na sanger pasobra pa nan haña rason, nan mata hende, nan hòrta nan kosnan, nan ultrigá nan, nan a pèrsiguí nan. Ke desi bo ta trese henter un kantidat di diskushon kaminda bo a bisa mi ta bai respetá tur hende meskos ku e religion, kua religion ku bo ke ta si òf no. Ke desi di e problemanan ku nos ta mira ta juist e konan ku nos ta drenta den dje ku ta hasi hende drenta den strès. Anto e e e e programa awe ta konsentrá riba Pa den forma balansá nos ban den prevenshonnan real. Pero kiko mas bo tin pa nos awe riba loke nos ta papia? Un di e konan ku nos a keda di trata Tico ku ta hopi importante tantu pa e temporadanan ku nos ta den aki plus pa nos hendenan huz'é tambe pa nan salú ta e parti ku nos a keda di papia un tiki di e grounding, e parti di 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 konekshon ku tera paso pa pa por lo menos duna informashon i ta hopi bon pa hendenan ku sa di refleksologia. Refleksologia ta e siensia ku nan ta atendé ku e puntonan ku akupressure bo i bo planta di pia. Anto e puntonan ei nan ta pasa di nan ta dieskuater punto, eigenlijk bo i planta di pia bo ta trata tur órgano, pero ora nos bai riba e meridianonan Nan ta 14 punto ku ta pasa na diferente kaminda di nos kurpa, ta riba nan nos ta mira kon e e um, um, uh, chinesnan, haponesnan ta pone e anguanan. Ke men eseinan pa nos ta dis pa nos wak di kon e, e, e ponemento di pia bou aki ta importante, pasobra e ta kore te te na nos kabes. Ke men di di pia te nos na nos kabes, m'a splika bia pasá, p'esei grandinan ta bisa pa bisti pèchi den sirena, no kana ku paña muhá na kurpa ora bo muha den awaseru, nan ta pone bo pia tin ora den awa lou, ku tur eseinan, no. Ke men di e e e e siensia di reflexologia ei ta trata di e trata e órganonan boi di e pia, ta einan nos ta bisa e kanalnan di energia, ke men di p'esei nos ta bisa esakinan ta den e parti ku nos por bisa wèl ku nan ta um, su, su, um, spiritual, no? Ke men di, e ora, ora nos sa e parti ei ta hopi importante pa nos por relatá, ban bisa, con un, si nos wak bon, ora bo kita un mata, sa ku mata fe den tera, e no ta sigui haña su nutrishon mas. Tin ora hasta ora ku bo ta hin ku mata ku tin ku bai den solo, anto depende ku ta mata ku ta krese haltu, e ta kuminsá krese di banda, perek maske ta un brasa den solo, pasobra solo tambe ta importante, pero nos a bai un beki riba esei si tin espasio, pero esun importante ta ku e planta di pia, pa vooral hendenan ku tin depreshon, hendenan ku ta sinti manera tristesa, depreshon, ta bon pa nan mishi ku tera, mishi ku mata, e ta yuda nan. Maya dos, so a bisa bo manda mi e e e e e e graphics pende nan por sigui. Ah, si, si, si. Graphics aki nan. Hopi bon. E ta sirbi hopi bon. Si e ta sirbi? E ta sirbi hopi bon. E propósito ta bon, ya hende ta wak. Reflexologia, pasobra bo ta haña e e e den man tambe no, nan ta trat'é den man tambe. P'esei man tambe ta importante kiko nos ta hasi ku man. No mi duna un ehèmpel, no mi ke bin kambia e e e kos, nos ta bai bek riba e tópiko, pero manera tin biaha no tin nos ta risibí, ora bo bai risibí, bo ta bo ta siña risibí, bo ta pone bo dos planti mannan huntu, anto ora hendenan sigui hasi orashon nan ta krusa nan dede. Awel e kos e dice e kos ei so ta kambia sierto strukturanan di bo kurpa, ke meni dis pa un ratu, dis pa wak kon un un ehèmpel e ta chikitu, pero e ta hasi influensia. Ora un hende ta hasi orashon ku su mannan na otro plat, ta enteramente otro un kos ku bo ta krusa bo dedenan den otro, no? Esei ta dis, mi mama di splika esei pa nos komprendé dikon ta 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 importante pa nos sa kon nos ta atendé ku e kurpa, ke men di moveshon, ku tur eseinan, pasobra e kurpa ta traha manera un un. un keyboard, no? Awo, pa nos, pa nos bai wak, so ki ta pasa, pa un hende ta sinta dushi dushi den su kas, p'e bai sali pafó, pasobra no ta dirèkt mester sali pafó, mi ta bisa tambe un beki e e e suelanan ku ta faborabel, anto e suelanan ku no ta faborabel, ke men den kas tambe nos por hasié, pero tin hende ku ta skohe pa nan keda fo'i chikitu ku nan a siña nan ku mester keda bisti sapatu bon po bo mester tin un kos na bo pia hopi hende por ni kana pia bo nan ta nan ta krul nan dedenan nan ta hala nan nan dedenan ariba ke men di esei ta ora ku laga nos bisa nan bisa ma fe chikitu no ta p'esei tin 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 sapatu anto ki ta pasa dor ku awendia tin asina tantu so nos ta mira polushon nos ta mira kosnan den nos kuminda ku tur eseinan pero e rayonan di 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 wifi entre otro tin mas rayonan tambe tin kosnan tambe ku pasobra e ta yuda pa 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 diferente kos pa sirkulashon ku tur eseinan no ke men di esaki ta importante pa nos por komprondé kon djis pone pia abou ta transmití e elektrodonan ku ta ku ta laga nos bisa ku ta ionisá bo kurpa anto nan ta nan ta den energia negativo pa stabilisá e funshon di e e kurpa no ke men ora bo ora bo pone pia abou. Pero awor e e esaki ta importante mi ta kere pa nos viewernan paso e ta un bon antioxidante, e ta un antioxidante potente pa bo kurpa mane mane si tin dolónan króniko tambe dor ku ne ta eliminá radikalnan liber, strès, Si bo tin sanger diki tambe, nan ku tin sanger diki òf pa bo sanger keda normal. Kere mi ke tema aki ta sona straño pa hopi hende, pero e ta hopi importante pa nos por hasi e práktika aki, pasobra si nos pens'é lógiko, nos mester ta den naturalesa kanando pia abou. Ta ku kambionan awor aki hopi hende ta haña e oportunidat ei mes tin ora. Manera un por ehèmpel hendenan ku ke evitá inflamashon. òf bo ke atendé ku inflamashon tambe ta ta hopi importante pa pone pia abou. Ke men di hendenan ku tin problema ku sirkulashon pa pa neutralisá bo sanger ban bisa pa e sèlnan kòrá no keda pegá na otro esei ta yuda kuné pa e sirkulashon kòrá. Bon shishona no ta dis nos ta bai usa esaki pa Bai pone pia bou ta ta kla. Huntu kuné nos mester kòrda ku nos mester bebe sufisiente awa, e alimentashon mester ta bon pa nos move tambe huntu kuné. Anto huntu ku esei entre otro ku suplemento etcetera esaki ta un tool ku tambe nos ta usa manera pa evitá spatader òf pa bo no sigui saka mas spatader Tambe ta bon pa usa e práktika aki di di pone pia abou, nan ta bisa grounding, p'e nan ku ke bai mas deep, mas profundo riba YouTube òf tambe riba Google nos por nos por pone grounding òf nos ta usa e palabra earthing ku ta di di mundu, earth, e planeta, anto sea un di nan dos si nos ta pone nan, anto Of nos por pone palabra gewoon grounding ei nos ta haña diferente informashon pa nos por bai mas profundo den e tema. Asta hendenan ku tin ke kondishonnan di nan nervionan, anto riba ne si bo tin aritmia, bo bo kurason ta bati fo'i ritmo, ku tur eseinan pasobra dor ke ta kalma bo sistema nervioso anto e ta balansá e kurpa, anto ri nos por a usa tur esakinan porque ku nan problemanan relashoná ku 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 kurason òf maneranan ku tin problema sierto problemanan di soño tambe bo ta hasi e e práktika aki no. Por sierto pa bin bèk riba e solo hopi hende tin ora mainta si ta bon Antes, grandinan ta lanta trempan, fei trempannan ta den kurá hasiendo kiko ta, anto esaki tambe nos por skibié, no? Pasobra e idea ta pa nos kuminsá apliká eseinan por ta den programanan mas mas dilanti, anto e ora ei por ta e e viewersnan, e televidentenan ka wak e programa, ta wak e ora ei nan por duna un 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 testimonio òf algu ora nos tin un algun ratu ta praktiká, no? Esaki tambe nos por pone sun ku ta di son, di solo, sun gazing. Sun gazing, pa hendenan ku tin problema di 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 drumimentu, ta bon pa promé ku e solo pasa 30 grado, si nos paga tinu meinta nos ta wak. Promé ku solo paga 30 pasa 30 grado sigui bai ariba, ainda nos por wak e ku nos wowo sunu. Ke men bo por wak e sin bril i solo, sin nada. Ki esei ta hasi? E ta regulá diferente kosnan den nos selebre. ku ta traha bon pa bo sistema di nervio, pa bo ta mas kalmo, pa bo drumi bon anochi. Anto di promé ku e solo pasa se am 30 grado, nos por keda wak un par di minüt den dje, meinta trempan. Eseinan ta mes sun-gazing. Nos por pone den e engine, pa hendenan ku ke bai mas profundo, nos por pone, anto nos ta google benefits of sun gazing, ke men di e benefisionan ku bo tin ora bo ta hasi e práktika di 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 sun gazing nan, no. Awor esaki ta hopi importante, lokual ku ta bin siguiente ki si nos tin hasta un pen, potlood, papel ku nos Un por pregunta pa bo, Greg. Riba beton tambe, splika manera un antena di koriente. Koriente. No, paso ta ta net ta net pide mi ta bai menciona paso e elementonan ku ta support e práktika paso ki ta pasa manera por ehempel esunnan ku ta support manera si bo ta den santu bo ta kanti laman e esei ta un faborabel si nos ta riba yerba bo ta kana den yerbanan kaminda tin manera nan ta kòrta e yerbanan nètjes nèki si nan ta mas muhá si ta yerba muhá mas mihó ainda paso hopi bia nos bisa no mi tin no mi ta fris mi ta muhá mi pia no esei ta terapia ke men di ora tin e yerbanan tambe ta yuda ora tin tera anto pió ainda si e tera ta na lodo Ke men di ta mas mihó ainda, ke men di si e tera bo muhe tera òf bo ta kana den lodo, anto si nos wak bon antes ora tin awaseru, bo ta haña hopi mucha ta hunga den awa ku lodo ke sea na wak ta p'esei muchanan tambe ta bira malu mas lihe pasobra nan no ta konektá dje tantei ku tera manera nos ta ta hunga ninichi. Ninichi bo mester haña bo ta mishi den tera ku tur eseinan. Anto nos ta haña sament ku baksteen tambe Basta e no tin e ferf riba dje of e no tin seal, pasobra ya caba nos a pone un plastic riba dje, anto e ora eseinan ta bon, ceramica tampoco. Ke men di santu, eseinan ta esnan ku nan bo bisa nos por usa, ceramica, e cement, baksteen, basta nan no ta cubri cu ferf, no. Awor esunnan ku no ta ideal, Esnan ku no ta support, por ehempel, ta asfalt. Asfalt di mes no ta yuda si nos tin vloer, sierto vloernan ku of, of sierto kambernan na kas ku nos tin palu, e palu ta p'esei ora wende ta bai bai atende ku koriente, si e tin un un sapato di rubber of e ta para riba un palu, koriente no ta dal. Ke men di palu, si nos tin kentiles tampoko no ta bon, linoleum vinil, laminaat, ke men di ku rubber, ke eseinan, eseinan si nos bai, eseinan nos no por usa. Pero tur sobrá nos por usa, pero e dosnan di mas miyon, òf mihó bisa tres, ta ora ku nos por haña chèns di kana riba santu, anto ku e yerbanan, anto ku dirèk riba tera. An un pa pa bin bek riba e reflexologia tambe, paso tin hendenan ku ta kumpra e slòfnan, i mi sa ku Tico of Angelica tin konosementu di e slòfnan ku ta na bo masashi bo i bo pia ei. Nan tin un gel den dje? Si, nan tin manera un gel anto nan tin e punta. Si, manera e Ok. Tico ta mustra un ei. Manera ki ta pasa, eseinan tambe ta slòfnan terapéutiko. Ke men di ban bisa un hende tin ku bisti nan diesinku, 20 minüt, mei ora, Kaba bo ta kita nan dikon pasobra nan ta keda primi riba e mesun punto, no? Pero bo ta bo ta usa nan un ratu, nan ta na bo manera un terapia, un masashi, stimulá e puntonan ku nos ta mirando den pantaya aki, pasobra nan tur ei ta kere mi, nan ta nan ta yuda pa tene bo sistema balansá. Bon ku Tico a mustra e slof, pasobra ya ainda nan ta mira ta ki tipo. Anto di despues bo ta kambi'el, no? Bo te ku mei ora asina ki ta bon pa bo bistié, pasobra e ta keda e ta keda primi riba e mesun puntonan. Pero no ta bon pa e stimula e puntonan muchu muchu tampoco, no? Anto de kita pasa, ora ku nos ta kanti laman, ora nos bai tin kaminda na montaña, tin ora ku bo por kana pia bou, kaminda tin sierto punto, piedranan chiki chikitu, bo ta kana i nan asina un ratu den nan, esei tambe ta stimula bo, aparte ku bo ta hasi e grounding, anto bo ta stimula e puntonan aki bo i bo pia tambe. Keremi, e koi ta yuda masha bo mes pa ora ku bo tin ku balansa bo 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 organonan ku sierto funshonnan di bo organismo, esei ta yuda masha masha bo mes pa nos hasi e e e e e grounding aki, no? Ken por duna bo e informashon ku na modo di bisa bo por bai Google e buska bo mes, pero mi por bin serka bo, bo por yuda mi, mi por papia ku mi fisioterapista riba dje, anto naturalmente nos tin ku wak semper e prijs di e produkto. Mi por afòrte, si mi no por afòrte, kiko ta un alternativa? Si. No, maar esei nan ta den naturalesa nos por hasi nan gewoon pa kana pia bou, pero si nos ta hasi reflexologia, mi mes tin basta dia ku mi no ta hasi e reflexologia, si nos tin wak e ora ku un hende ku ta hasi reflexologia, pasobra e ta tuma su tempu, no? Dor ku mi ta hasi mas tantu e masashinan terapeutiko ku ta pa blokeo, pa doló, pa pa kita blokeo di nervio, keseinan. Anto esun di reflexologia aki, bo pa bo hasié ku pasenshi bo mester bo ta bo ta forma manera diferente liña bo i bo pia, anto no ku bo ta skibi nan, pero den un liña imaginario bo ta bai di djariba por un ehèmpel di foi di e dede e dede di chikitu e pink, anto bo ta bai esne ki fula fula tin kaminda ku hende ta bisa bo ke ta sinti doló, anto eseinan bo ta marka nan bo a misa ku un punta di pen, anto despues bo ta bai masashi nan. Bo ta, bo ta bai masashi nan. Esei ta pa hendenan ku ta dominá e refleksologia, ta bai masashi, ta bai traha ku e planta i pia. Pero hen, ora na nos ta na kas, si nos ke hasi e práktika aki na kas, paso ora ku nos papia di acupressure, ta kaminda nan ta usa dede pa nan primi riba sierto puntonan, esei ta acupressure, no? Sea na kurpa òf bo e planta i pia, manera nos ta tra tratando akinan. Anto ki ta pasa? Ora ku ora ku bo sa di henter e e parti holístiko, nos ta haña e ora ei ku bo por bai masashi e e puntonan aki ku kontra oloshi, kontra oloshi ta pa baha energia, ku oloshi ta pa bai subi energia, pero esei ta ora nos ta dominá e e téknika, pero nos ta bai dje profundo. Un hende ku ta hasié na kas, dis e tin ku primi riba e puntonan ku ta doló, Anto e ta e ta pasa su man ariba bai abou. Ke men di dis manera bo ta freg'é ariba bai abou, e ora bo no ta draai'é ni banda robes ni banda drechi pasobra esei ta bai hasi otro kos. Anto di nos ta dis primi e puntonan, anto bo ta bo ta pasa bo man ariba dje asina ki ariba abou te ora ku e punto kuminsá e doló baha òf e ta kita no. Anto di asina bo ta trata e puntonan di bou di e e e pia. Bo a mira tiko diferente um, plachinan ku nos a mira boi de planta pia, bo ta mira e wesu, bo ta mira e, e, e unda e igra ta, paso ma, mane, por ehempel, riba esaki nos ta wak mesora e igra ta un banda so. E nir bo ta haña boi tu dos, dos pia, pero bo ta haña, si nos wak bon riba e pia drechi, e banda nan bo ta haña igra, bo ta haña e, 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 um, uh, um, uh, um, kon nos ta bisa, e es un compañero di Y. Galblaas, ke men di, eh, tin, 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 tin pia ku tin un órgano so. Tin otro pia, otro nan bo ta haña ku nan ta kombiná tu dos pia, no? Pasobra mane, por ehèmpel, kurason bo ta haña riba e banda robes. Ke anto asina bo ta trata tur e e puntonan bou di e e planta i pia. Esaki ta un sensia masha masha bieu mes. Keme esaki ta sensianan ku nan tabata usa promé ku nan a haña ideanan mes. Ku bo por hasta traha un mashin ku bo ta kontrolá hende kuné pa bo wak su síntomanan etcetera. Keme de ke nan nos ta papia di sensia di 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 refleksologia aki ta di miles i miles di aña bieu e ta. Ora ora nan habri laman pa nos bai laman bèk ku ku no ta solamente den e oranan limitá di sali kas. Mi tin gana di sa ken ta sali kas kuator di madrugá bai landa. Bo ta ap ku bevel hebben, pero bon. E ta mitar di sinku te ocho or. Ke men bo tin ku pone bo mes ready, steady, go. Anto pa bo sali kue bo bus, si bo no tin outo, pa bo bin kas mesora. Anto e plachi di dia, no? Boso tin bia bo por bai ku bo ruman muhé, pero nèt e dia e plachi di dia di dje no ta konta, dus nos ta bai kana na SDK. O ban wak e e diferente komposishon di nos lamannan, manera Westpunt, Boca Tabla, e diferente laman e tin piedra tambe, a mira esaki tambe. Sí, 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 korekto. Manera eseinan tambe kaminda tin e awa anto tin e piedranan paso ki ta pasa ta no ta tur hende su pia ta mesun fuerte tin hendenan ku nan pia ta hopi sensibel anto di mes kada hende depende kon sensibel nan nan pianan ta anto di nan ta skohe nan ta skohe e ora ei sea ku nan ta skohe yerba òf bo ta skohe kaminda bo ta kana den den kantu dje awa pasobra bo ta haña berat kaminda tin e awa ta yega manera esei asina anto bo ta haña e ta yega n'e rand plus tin e piedanan anto tin por bai kana tambe tiki kaminda e piedanan ta seku nan ta un tiki mas punta por ta pero nan ta yuda pasobra nan ta primi bo e pia ke men na diferente punto Kere mi, wende ta se koi tiko, mi sa ora bo bai kas. Relaxing, relaxing. Sí, mane ami mi, mi ta grounding, no, no rati ora, mi ta bai kana den mondi pia bou, basta ratu. Mi, mi ta bai ku mi tas riba mi lompa, kana basta ratu. Ora mi mira kaminda si ku tin sumpiña ke eseinan, bo ta bisti un kos na bo pia pa bo pasa e parti ei over. Pero ki ta pasa, nos ta papia kinan di keda den, den, so ora mi papia di, di bai den mondi, tin bia ta fe meinta, tin ora te tardi, no. Kere mi ta asina e indjannan ta ta, anto ami ta hasi tipi eksperimentonan aki tin ora ku mi mes, anto pa mi mira ki benefisio mi ta saka. Ora ku bo ta konektá ku bo keda den aire fresku tantu asina, ku bo ta ground, ku bo ta ègt konsentrá pa bo tende e zonido di paranan, pa bo tende e zonido di laman. Ora bo kaba hasi tur e konai komo terapia tiko, anto bo drenta awa. Bo hawa bo kurpu un ratu keda den laman pa bo haña e mineralnan tambe di e awa plus pa bo ta den e awa salu. Kere mi ora bo yega kas no ku bo bai dal un baño no bo mi sa kon kon so mi ta kòrda de pidi pero mi por splik'é asina si bo ta keda manera un baby kabi nase sin un E, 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 e parti tin hende ku a yega di operá wanete, tin hende ku tin spoor. Sí, sí. Tòg durf kana pia bou den mondi, bo son anglo in kabo ta duru, pero No, no, pesei mi ta bo bisa, tin no, ku durf. Esei ta pa hendenan ku tin un kaminda ku nan por kana òf den bo kurá mes. Si bo kurá ta limpi, bo no tin un klabu, sumpiña, etsetera, bo por kana den kurá. Pero hendenan ku tin ku ta frágil bo i nan pia, Nan no por bai kana direct pia bou. Eri mi ta tin bia mi ta bisa nan si bo tin un area den bo kura, pasobra tin bia tiene nan ta traha kos masha bunita den nan kura, ma mira nan ta hasi uso di dje. Solo ta keda kibra e konan ku nan a kumpra nechi pone ei, anto hende tin ku hasi uso di nan. Anto kita ta pasa? Bo ta dis sinta den un stul, por ta bai un palu, sneki fresku, kombersa bo so, òf bo ta lesa un buki, anto bo ta dis saka bo pia fo'i den sapatu, Pone bo planta i pia bo. Bo mester bai kana den den manera por ehempel ban bisa si un hende tin un kos bo su pia akeli ka menshoné awor pasobra wanete bo por kana te ainda kuné pero si bo tin manera Spoor. Si un spoor asina aki ke eseinan ta konan ku por ta den sapatu mes nan ta hasi doló eri bo ta pone bo pianan abou gewoon bo no tin bai kana riba riba ke men kana hopi no si. Pasobra ta dispa si e kontakto kere mishona e koi ta yuda macho hopi mes den e den e epokanan djawoki ku tantu selular ku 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 manera por ta nos tin oyente awe ku ta nobo nan tende e splikashon aki so mi ta gusta duna e splikashon aki pasobra ta unu ku nos ta mira alrededor di nos ke men di ora bo ta haña ku manera e gainan ta kanta fo'i ora pasobra einan bo ta wak no nan awaki hopi hopi paranan ku ku sierto bestianan ta bayendo den ekstinshon pasobra nan no por sigui nan naturalesa. Kaminda ku nan ta ekspandé wifi keseinan pa e rayonan yega tur kaminda, e bestianan ta brua. Ke manera nan no por sigui nan propio naturalesa. Dikon tur bia mi ta ku e ehèmpel aki? Pasobra nos tin ku wak no. Bo ta bai sinta na un establesementu Sende bo computer, bo laptop of riba bo telefon, ta masha wifi mes ta presenta. Ta e passwordnan bo tin pa bo drenta tur, pero loke ku mi ke bisa ta nan ta pasa atraves di bo, dor di bo, di dilanti patras, ke men di bo ta sinta manera den un kuna di rayo, anto e ki ta pasa ora ku nos pone pia abou ei, anto e ta yuda ionisa, e ta yuda purifica bo riba nivel celular, pasobra ora bo no nos a cabi menciona con e gaita brua, anto e ta canta den dia cu atardi, tin bia te hasta nochi, bo por tende un gaita grita gewoon anochi, anto gai su naturalesa, kereme ta traha cu su solo, ora ora cu su rayonan di solo ta sali ta canta, a menos cu ta otro un cos, masha poco bo ta tende un gai grita otro un ora, bo dicoma cu e ehempel di gai ey? Pa nos mira ku si e gai ta brua, anto nos tambe, nos sèlnan tin ku keda ku nan abilidat, nan tin un komportashon segun nan naturalesa pa nan hasi tur e trabounan ku ta tene nos salú. Ke men ora e sèl aki brua tambe ke no por hasi su trabou òf nan no por komuniká bon ku otro, nos tambe su salú ta den problema. Ke men ora nos pone pia abou ku nos hasi e grounding, e earthing aki, anto e ta yuda purifiká bo sèlnan, Yuda bo sanger, anto e e e e e abilidat, e e struktura di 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 komportashon di e sèl ta keda, ban bisa, natural. Nan sa hasi hopi pruebanan sientífiko, manera hendenan ku no no por bai afó, nan ta pone manera dos taka. di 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 heru, anto nan ta pone nan nan manera bo ta bai charge bo bateria auto, anto nan ta pone nan na hende nan su duim. Anto nan ta mira den un pantaya kon e hende dor ke ta konektá ku tera. Es mas, tin sapatunan spesial awendia pa pa hendenan ku pa bo bisti pa bo ground. Tin klechi kama tambe ke men di kosnan ku bo ta abri riba bo kama ku tin su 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 ban bisa su struktura ku bo ta pasele di ban bisa por ta di bo bentana anto bo ta pone pafó. Mi sa ku tiko mira eseinan. Bo ta bo ta Sí, ke bo ta haña, bo ta haña, nan ke ta meskos ku bo ta drumi ori pafó riba tera. Ke men nan ta diseñá spesial ku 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 um, uh, liñanan di koper, no? Ke men ku bo ta konektá. Tin tin di hasta nan ku bo ta pone na bo pia, tin ku bo ta pone enter e kama. Ke men nan no ta ba kon nan ta hasta bende e kosnan ei pa hendenan ku ke ku tin ku sana nan kurpa òf bo ke hasié pa prevenshon. Anto bo ta keda konektá kasi henter ora, no? Ke men nan ta bende ku nan awendia tambe spesial ku bo ta keda di ground mayoria parti di dia posibel. Mi ta kere ta un poco importante si bo mira como por aplica tur e cosnan y vooral na e grupo grandi cu tin cu traha na cas. Anto ora nos papia di traha na cas, tin empleadonan publico cu ta traha na cas, ke men e servicio ta ei pero nan ta traha na cas y bo tin departamentonan cu no tin hende paso tin hende cu covid ke men mester limpia e departamento, ke men e hende tambe por siña aplica e tipo di tecnicanan ke ora ta traha na cas. Y Sí, correcto. tin un breakthrough cu pa mi ta masha importante si, danki Dios, Minister Croes a anuncia cu scol ta cuminsa. Regulier onderwijs, djarason ata djaweps tur mucha ta bai skol bek. Anto eri esei ta e test atrobe pa nos ban wak kon ta bai ku covid 19, distansia sosial, tapa boka, gel ku tur e kosnan ku limpia man pa muchanan pasobra nan ta bai skol. Tin hopi ku a keda kas ku ta haña zoom les, pero awor aki nan tur ta bai skol bek. Sí. Un, de esei tambe, Angélica, un di konan di mas importante tata e, e distancia social. Sí, Tico? En a bisa, no lubida riba luna ye, ku Angélica di. Ah, sí. Esei tambe, como ku nos a papia di e la, e laman, manera, mi, eh, tin hendenan ku tambe nan ta maná hendenan ku ta linfátiko. Mi sa ku tin hende ka ripará. Tin hendenan ta sinti e leve, nan no ta haña chèns di, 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 di paga tinu. Tin hende ku ta bisa mesora nan ta sinti ku ora tin luna nan kurpa ta hincha. Nan ta wanta mas tantu vògt. Mi sa ku ku Angelica òf Chico yegi tende hendenan ku ta duna e komentario ei. No ku kurpa ta hincha, mi ta kòrda fo'i mi mi grandinan, mi wela ku mi tawela, luna yen ta ora ku bo ta planta, ta ora bo ta kòrta kabei, Um, ta e ora bo tin ku um, mi wela ta ta bisa nos, anto nos ta ta hari na mucha. Ora luna ta yen no keda wak paso bo wowo ta bira sker. Sí. Pero e tin, e tin, e tin, mi sa tende gai kanta tambe, ora luna ta yen. Anto mi ta puntra, pero pa ke ta kanta? So awaseru ta bin? So antes mi ta konekta e dos kosnan ku otro. Pero e luna yen e ta e ta alluring, e ta trek bo. Sí. Esei ta nifiká paso e tin su kosnan bon kuné, no e keke men ku nos ta e kobra. Otro kos, e tin su podernan ku nos mester siña balorá. Sí, korekto. No, ta p'esei esei mes mi ta splika di e e parti di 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 hende ku ta wanta vògt. Paso ta p'esei un kos tambe aparte di e kosecha, kiko hendenan tabata hasi? Nan tabata kita kosecha ora ku luna ta yen. Dikon? Paso E ori e ta e tin mas awa den dje. Awe ta mester menshoná hendenan ku nan kurpa ta hincha. Anto por sierto e kara tambe ta ora bo keda wak manera bo bo ta drumi den luna hopi hende ta bisa bo kara ta bira di banda òf bo wowo ta hincha. Mi tambe tende esei. Pasobra ki ta pasa e ta traha ku bo sistema di bo linfa. Anto ori ora bo linfa yena ku vògt bo ta hincha. Ke mester na parti di kurpa òf bo kara. Anto ta p'esei nan tabata papia e e grandinan tabata bisa e kos ei bèrdat. Awor, importante dje esaki ta, foral prinsipalmente hende muhé su kurpa ku e siklo menstrual ta hopi konektá na luna. Ta p'esei bo por haña bo ku, atenshon kabayeronan, ta p'esei bo ta p'esei bo por haña bo ku hopi bia, no? Si bo sa e tipo di kosnan aki, anto ki ta pasa? Bo por haña bo ku dependé kon konektá bo pareha ta na luna. Bo por haña bo ku diferente fasenan di di e di e luna, por ehèmpel ban bisa yanüari, e tin diferente patronchi di komportashon, di karakter. Anto bisando esaki, mi ta bisa ku hende e e parti ku nos mester sa ku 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 sra Angelica a bisa ku nos mester sa pa nos usa e energia ei. Por ehèmpel tin grandinan ku te awe kuminsá ku sea nan ta pone nan awa Esaki tambe ta zona hocus pocus hopi hende nan ta pone nan awa sea den solo of nan ta pone awa den den um, um, um luna, den luz di luna. Bo ta tap'é ku un plastic, bo ta but'é. Esei tambe ta pa sanashon, anto manera por ehempel hoy nos a menshoná tera, ta p'esei nan tabata bebe awa den porun. Esei tambe ta kambia e awa. Promé mi sigui riba e luna, Penenan ku ta interesá, no bai Greg su tras. Nos ta Google Water has memory. Ke men di awa tin memoria. Water has memory. Paso, paso esei tambe, kòrda bo nos, no, mi ta splik'é pa nos komprondé ku nos, um, nos sanger tambe tin awa den dje. Anto e ta wòrdu influensiá pa mas tantu kos ku nos ta, ku nos ta pensa. Ta p'esei tin hendenan ku no ta gusta sierto muzik, Otro hende ta bira adicto na cierto muziek. Pasobra e ta cambia bo, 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 bo structura. Pasobra nos curpa ta 72% awa. Anto e ta cambiele. Antes grandinan tabata tin tambe na nan nachtkastjes, na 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 nan na nan kashi di anochi nan. Ki nan ta hasi? Nan tin nan awa. Tin hendenan ku bo ta mira ta hasi un orashon bandi nan awa, sea konsiente òf inkonsiente, òf bo ta pone un bela banda di bo awa. Manera esakinan, laat mi bai duna un nòmber, pasobra laat mi wak si mi tin ekinan, pasobra mi no sa Masuru, Masuru mi ta kòrda, e nòmber Masuru, mi ta bisa hende aki, pasobra dikon esaki ta importante, Angelica, pasobra ki ta pasa, e e e e tema aki na modo di bisa un ta un kos ku nos ta tende di dje tur ora, anto mi ke sa e e kabayero yama Masuru Emoto. Masuru Emoto. No, mi tin ekinan. Pero si nos si nos Google Masuru Emoto, Masuru Emoto ta e un hapones ku tin mas tantu mas tantu um, test di riba awa hasi na mundu. Mi ta kere fe mucha el a kuminsá. Anto dikon mi ta bisa nos pa bai wak? Pasobra si bo bisa un hende tende un muzik di gospel, ora bo pone bo ora bo pone bo bo un muzik di gospel banda di bo awa, e ta kambia bo struktura di bo awa. Ora bo pone un muzik di um, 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 rock, Keseinan e ta kambia. Ta p'esei un un hende grandi ku a kustumá ku su mazurka, ku su wals, ora ke ñetu tin regeton ke kon ai, bo ta mira ku e koi e ta duna e ta no ta p'e muzik so, pero ki ta pasa e ta e por dun'é doloi kabes paso e ta kambia e ta e ta mete ku e awa den su sanger. P'esei mi ta bisa pa bai wak e mazuru e moto aki paso e E yama ma bai wak e lié lié Masaru Emoto. Atekoi, Mazaru Emoto. Mazaru Emoto. Sí, sí. I bo ta mira kon e, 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 e awa ta kristalisá i Yes, kambia e, e kristalnan, bon ku, bon ku, bon ku José Rangelica menshoné, paso e kristalnan ta kambia ku kada kos ku bo pone e awa. Si bo buta un flor den e awa, e ta un otro un kristal. Si bo buta, ke men di kada muzik, a es mas, hasta pensamentu. Ata pensamentu, esaki nos ta bai tiki tambe den tiki hocus pocus, pero kere mucho nan ta esaki nan mi ta kemen ku ta kosnan spiritual ku ta bon pa nos sa di dje. Pasobra mi ta mester refer un kos ku bo no por wak ku bo wowo, anto anto tòg e ta hasi algu, ami ta mes spiritual pasobra e ta den otro un dimenshon. Anto di ki ta pasa si un hende kue un glas di awa, anto e ta pidi por ehèmpel pa e awa ei yuda sana su nir. Por ehempel, bo ta bebele, bo ta, bo ta, bo ta keda kuné un ratu den bo, den bo, den bo um, um, man, paso e, e, e awa ta risibí pensamentu tambe. Ta p'esei. Anto papiando esei, por ehempel, laga no bisa esneki, m'a bin hasi un bishita na señora Angelica su kas. Nèt m'a yega, m'a tende pleitamentu ku mandamentu di mama den kas, etcetera. Anto ora m'a yega bati di mes hendenan ku ku ke pa bo sa nan drechi di mes nan ta keda ketu ora bo bai nan sigui pleita. Pero en todo kaso e hende ku ta rabiá ei nèt e ora i bo bis'é tende bo sa bo tin un tiki awa pa mi kere mi bo tin ku tuma e awa ei p'e p'e awa ta den bo energia tanten bo ta kòmbersá ku e hende anto. Am bo ta warda un ratu, sigur un dos pa tres minuut, kaba bo ta bebe awa. Paso e awa di e hende ku ta amargai, rabiá, kunsumí, e yega basha e awa ei duna be, kere mi ku ne ta e bo no ta sintié mesora, pero e ta desbalansá bo konan den bo kurpa. P'esei ta hopi importante pa hendenan ku ta no ta no ta wak e tema aki komo hocus pocus, e e mazuru e moto ei, e mazuru e moto, Kere mi tur esakinan. E ta mustra bo kon e kristalnan di e ke riba nivel selular dje awa, e ta mustra bo kon e kristalnan dje awa ta kambia ku kada un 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 zonido òf kos ke awa pasa den, no? E nan ta bisa water has memory, ke men awa tin memoria. A pone nan, a pone nan den e e tin un par di hende ku sa bon bon tokante e tema aki tambe. Tin un pregunta pa bo kinan. Ada Lopez, ki Greg por bisa di un persona ku ta static? Kaso tur kos ku e mishi kuné e ta dal koriente, asta e tak! Mane no, mi sa esei, mane esei tambe ta un bon pa pa ground, pasobra mane mi sa yegi topa mi ke esei, dor ku mi ta traha hopi den gym tambe, den gym tin hopi konan di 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 heru, anto kere mi koe ta dal bo koriente no henter dia, koe no ta agradabel pa hendenan ku tine, pero un dje ku nan sigur ku nan por hasi si ta e e parti di grounding ei ta yuda bon. Un kos ku ta dal bo koriente sigur ta si bo bai parkera outo na na airport einan, bo bai saka e karchi prome kos ke ta hasi dal bo static. Sí, sí, hopi bia, sí, sí. Pero te dice, mane tiene, tin, pero mi te kere pregunta ta, paso bo ta ya bo Kiko cuenta tin di hasi? Kiko mas tin di hasi? sensibel. Anto e ora e ta, e ta keda da, e koi ta hopi vervelu. Paso tin bia hasta hende ku hende tambe tin ora bo ta mira mira, hende nan ta bai bai tin otro hende ta dal bo kuri. Ei wel, esei tambe ta Bo ta tene un tuk, un tak, Sí, un, mane un esei tambe sonido. ta bon, esei tambe ta, ta hopi bon, bon, bon Ma gosa e pregunta aki, pasobra por ta hendenan ku no sa di e parti di statiko i ta ta bon pa nos sa i dje pasobra einan bo ta rekonosé lokual ku Einstein aki ta bisa ku tur kos ta energia, hopi importante pasobra ora bo komprondé ku tur kos ta energia, anto ora bo ta komprondé hopi kos kon nan ta funshoná, anto kon bo ta bai hasi usa nan pa bo kurpa. Manera pa nos bin bèk riba e luna, no? Esaki, manera mi pensé, mi bisa, nos a duna un par di informashon, ora hendenan ku bai kana pia abou, òf nan bai hasi sierto kambionan ku bo ta apliká esakinan pa bo bira nan mes, bo mes eksperiensia. Anto mi ta kere den programanan binidero por ta un hende ta yama, anto e ta bisa nos el a hasi ele pa tres siman, etcetera. Manera esei tambe tres, tres siman ta hopi importante. Esaki pa nos bai wak mas di dje nos ta nos ta Tin Google un pregunta, tin un pregunta pa bo. Saludo pa mi amigo Hendrik Swart di den Rosa Cruz, bo ta siña magnetisa awa. No ta Sí, pastor oye, sí. magnetisa bendiciona awa. Ademas, Iglesia Católico ñe di pagano nan tuma ne mucha mal mucha etari. Nan a hasibe pregunta aki. Nos sabi cu Gran Indio tabata sali for di coro Bin a hasi un ritual di awa, baña duna e awa poder mágiko pa e bira. Kon nos ta wak e e ritual aki? Ma no tiko ta di komo a kuminsá hari pasobra awendia dor ku e konosementunan aki no a sigui pasa over, asina bo papia kos ku hende òf ku mucha ku nan no ta komprondé òf nan no sa dje, mesora hendenan ta bai den konan maligno, ku brueria, ku tur e konan ei. Kaminda nun dje konan aki no tin ke ber ku nada dje konan ei. Ta, ta, ta dor ku mi ta kere e hendenan no a, no a sigui pasa e konosementu over nan pa nos, pasobra nan tambe ta yuda kere mi hopi bon pa ku salú. Manera esun ku nan ta bai hasi ritual ku awa ei no, mi no sa presis kon nan ta hasié, pero si. Un saludo pa mi amigo George Curiel. El a manda bisa, Masuru Emoto ta e japones ku a investigá struktura molekular di awa. I hopi saludo. Saludo pa Sí, sí, sí. Un saludo, un saludo pa mi amigo George. Danki di ta den sintonia. Sí, no, berat, que p'esei bisa, esakinan ta kon nan ku tin ora, mane, mane, awor mi a bisa di eksperiencia, Tico, maña oportunidat, no? Ku mi por a haña sa di algu, anto mi ta mas aplik'é. Por ehèmpel, mi tin sigur sin ta seis aña, ta shete aña, ora tin luna yen ku luna nobo, dor ku mi ta, dor ku mi ta hasi hopi práktikanan ku tin ke pa ke parti spiritual. Por sierto, e e e esun ku Tico a bisa di ku ta tin e pastornan, eigenlijk e nòmber so ta konfundiendo, pasobra nan mester a bisa bakuna i religion. No bakuna i spiritualidat, pasobra spiritualidat ta un kos, religion ta enteramente otro. P'esei nos bisa nos ta respetá tur religion, tur hende ta bai na religion ku nan ta sinti nan mes bon kuné, bo ta bai kuné, pero ora nos ta papia di e aspekto spiritual, sea nos ta papia di e aspektonan spiritual ku bo ta konektá na e kurpa, òf kon bo ta konektá e kurpa na naturalesa, òf si bo ta den sierto fasenan ku bo ke ègt pa bo traha riba bo parti spiritual. Manera awor mi ta bai menshoná e luna. Nos a yega i tende ku, por ehèmpel, ora ku bo haña un infekshon den bo selebre òf bo tin sierto kosnan ku bo ku bo tin di bo di bo kurpa ku ta malesa, nan ta bora lomba. Mi sa ku Angelica ku Tico yega, nan ta bora bo lomba, anto nan ta chupa e awa, anto nan ta manda e awa ei laboratorio. Sí. Ke men di pa ora bo tin cierto in, in, infeccion, etcétera. Di como Bo mi bin kla ku bo. Sí, paso Anto di nan ta pre paso bo nos lomba. nos a menciona cabei, nos a menciona uh, um, um, uña, nos a menciona awa, nos a menciona tur e konai, pero e hende tambe tin e awa ei den su wes i lomba. Anto di kon, paso kita pasa, ta tur hende pasi e práctica aki, pasobra por ta si bo tin bai traha mainta, ami ta hasi ahuste ku mi dianan pa mi por hasi e práktika aki. Anto ki ta pasa, bo ta keda sinta ku bo lomba règt, bo ta bo a bisa bo ta drumi un tiki mas trempan, depende kon bo patronchi di soño ta. Es mas, tin hendenan ku ta bisa mi, foral hende muhé, tin hendenan ku nan soño nan no por drumi den dianan ku tin luna yen. Ke men di nan ta mira ku nan no ta haña soño. Tin hende e dia promé, dia di luna yen ku dia despues di luna yen, hopi hende ta bisa nan ta haña hopi energia, nan no por drumi. Ke men nan nos ta wak kon tòg e konekshon ku hende ku luna t'ei. Ta nos mester ta konsiente di dje. Laga mi kohe un par di hende ku ta huntu ku nos aki nan. Alviani Eleonora, saludo pa bo, nos guia, kulturista. Djis ki negoshi ta abri bek. Ban spera ku nos hendenan ta bin, nos turistanan ta bin pa kulturisá na Kòrsou. E ta bisa luna yen fuente di energia. E ta bisa tambe mas aserka es ku sa sa, awa ta tuma energia tambe. E ta bisa tambe tin hende ku sa i por hopi pero ignoransha ta grandi anto E ta kaba ku karga bo awa na luna. Esakinan nos a kòrda nos abochinan, nos a kòrda tambe ritonan ku nos hendenan ka bini di Afrika ku nan ta ta yama danki na tur e diferente partinan. Elementonan, elementonan. Korekto. Ken sirbi ku akinan ta bisa tambe laman Awa sa awa salu ta protekshon i tambe kinana korekto tres dia di energia sigui. Ke desir di laga nos nos a bin bek pasobra nos tin hopi. Tico, laga mi bisa esaki no, pasobra esaki ta importante no. Pasobra ki ta pasa, wak, e konan aki no ta asina, nan nan ta asina formal ke men di bo tin ku atende ku nan ku rèspèt. Pa hendenan ku ta bai ku ta tende nos òf mucha no no bai tira pará, pasobra ora bo por kue un kos no ku ta hasi bo bon no, anto bo us'é robes e ta hasi bo malu tambe. Ke promé ku nos bai laga mi splika esaki no pasobra ki ta pasa nos ta haña dikon bo tin ku prepará dos tres dia foral pa hendenan ku tin parti di estado mental ban bisa bo no ta stabil mental òf bo tin desbalanse emoshonal Ki ta pasa pasobra mi ta mira hopi hendenan tin ora ta hasi konan iresponsabel. Por ehèmpel, mi ta mira hendenan ta bisa, no, tin luna yen, bo bin ku bo stul pa nos ban meditá. Ta kosnan hopi iresponsabel eseinan ta. Dikon mi ta bis'é? Pasobra tin kos aki ta pasa, ki luna ta hasi? Pasobra señora Kelly ka bisa un kos Hopi importante ku ku ta ku ta nesesario pa nos sa dje energianan ei, anto pa no kon nos nos ta us'é. Dikon e koki ta importante? Pasobra ki ta pasa, un hende ora e ta tristu, pasobra ku ora bo no hende ta kana den rata, masha poko hende tin ora sa kua fase di luna tin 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 ta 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 sali. Tin ora no luna ta drenta un kaminda e ta sali dje otro un banda. Ta ora ku bo ta kustumá, ku bo ta ku bo ta probechando di e energianan aki, manera por ehèmpel despues luna yen, luna yen, no luna, no, no luna yen, no luna nobo, ta sali un luna dispey tres dia, nos por conté. E ta, e ta sali fini esne ki dis un ratu, paso net e ora e eclipse a cabi habri. Esey ta un momento cu bo ta usa energia, paso e ta un energia hopi fuerte, pero nos ta bay drenta den mucho cosa awaki, pero esun importante cu mi ke bisa ta, ora cu nos ta bay haci uso di pone e awa, por ehempel, den luna, of hende ke bisa, ah no, laga en bewata ke Greg ta bisa di e kedamentu lomba recht, so bo tin keda lanta te, te binti pa seis, hopi hende ta bay e. Pero dikon mi ta bis'é? Pasobra ki ta pasa, si bo ta tristu, e ta hasi bo mas tristu. Si bo tin rabia den bo kurpa, e ta hasi bo, e ta, e ta laga bo rabia mas tantu. Ke mende, e luna no ta bon ni e ta malu, pero e kualidat ku bo tin, e ta multiplik'é pa bo. Ta p'esei, si bo ke ta kontentu, bo ta pone músika ku bo ta baila, gosa, konta bo tende chiste, si bo ta biba bo so. Anyhow, en todo kaso, bo sistem, bo, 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 bo base emoshonal mester ta un manera ku esun ku bo ke pa e e luna bai multipliká, esei bo ta bo ta kambia. Pasobra si bo ta tristu, ta warda e yega, sea konsiente òf inkonsiente, ora ku luna yega ke ta hasi? E ta multipliká bo tristesa pa bo. Ke mende ta hopi importante pa nos no bai tira pará ku e informashonnan dis pa kuriosidat, no? No tuma e pa granted, luna yen lo ta bon. Tin su kosnan. E konekshon di hende ku luna ta mas fuerte ku nos ta realisá. Korekto. Spañó un hende ku tin Deficiencia mental emocional yama lunatico. Sí, correcto, sí. Hopi interesante e conversacion. Lunar, lunatico. Nos tin di conversa riba dje. Nos ta cerca yega na final. Loke mi ke para ketu riba dje, anto nos a yega bisa diferente bia cu nos no ta tuma na cuenta cu e cantidad di informacion cu nos ta bombardea. Ayera nos ta tin e hobennan, nos a mira muchanan di bintidos aña fuerte pero cu ta luchando contra depresion. Kaminda nos ta tende un jongeren coach Haley bisa ku e ta afekt kasonan leve te suisidal. Korekto, Nos ta bombardeá komunidat manera X-rated. Nos no ta tene kuenta ku e informashon, ku e spantamentu, ku e akusashon kombertí hendenan den kriminal. E tin su impakto ariba e muchanan ku ta mira nan mayornan pèrdè trabou, Sí, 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 korekto. Sin por sali for dje situashon kaminda nan ta kai den depreshon, no por yuda e yu. Anto nos ta bina un kos klave. Hendenan ku ta muri, m'a bisa dòkter Semper, nan a kuminsá para tur dia bisa kondolensha na hende. Pero mester para mas trankil. Mester para mas trankil pasobra wak a bin un diskushon ku si e hende ta ta morto si òf no, si ta tin schijndood si òf no. Korekto, si. Òf ku ariba sierto momento tabata ta un halusinashon si òf no. Ke desir di ba mas trankil ku hende ka muri tambe. No traha pais ta pareu bai dera. Duna e morto chèns di muri. Si. Anto duna e bibunan chèns di yora nan morto. Anto no bira paketá nan manera ta kos ku no ta sirbi manda bai dera. Pasobra nos a mira awor a manda un señal ku hende di mester a pone koi. Anto e kos ta asina kompliká pasobra si tin prueba ku hende sea pa ekis rason a mustra a sigui ku wowo un kos a bai straño. Anto laga nos ban mustra un tiki mas rèspèt. Korekto. Pasobra tiko sa den fasenan asina aki, den fasenan asina aki, manera por ehèmpel ami ora mi ta wak mi hendenan, mi ta wak hopi hende pa dia. Pasobra si bo bai kuminsá wak no, ban bisa bo bo anto e ta hasi bo nervioso tambe si bo ta hende ku ta bira nervioso, anto ki ta pasa bo ta bo bo tin bo kòrda bon bo ta sali den e sala bo ta mira yende ta para wak. para warda bo. Anto ki ta pasa ora bo kuminsá tende tantu hende asina pareu no, anto trai otro, muchu trai otro, pasobra ami mi konsulta ta bai sigur binti minüt, mei ora, pasobra mi mester papia ku e hende pa mi sa kon mi ta yud'é di un manera holístiko. Anto si bo ta trata hende ki ta pasa bo bo kabes ta kuminsá nòkel. Awor, ora ku bo ta trata tambe den un époka asina aki ku tantu morto ta kai ku bo tin ku wak hopi hende no, bo kuminsá bira slòrdig, bo ta laga kosnan pasa forbei. Ke men di bo ta bo ta bo ta kuminsá traha kansá, anto bo ta pone por ehèmpel si bo tin ku usa sierto mashin, bo ta bisa ay no laga mi wak e pòls, awèl fout. Pasobra ki ta pasa, e skèin dout ei no, kòrda bon, ántes ta kuantu bia nan haña hendenan ka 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 ku nan haña di bòltu den nan den nan graf ántes, e kos ta pasa fásil mas, pero mi ta bisando den époka aki Si un hende ta kansá òf e bira slòrdig òf e ta di strès, anto e no tin ku kumpli ku su siklo di trabou riba konan delikado asina, bo por haña fayonan grandi ku e ke nan bisa e posibilidat ei, no, ku sierto kosnan asina por sosodé. Ke men di ta ku nan ku nos tin ku wak, no. Ahora ta bin e pregunta atrobe, tur hende ta bisa, Mester tin rèspèt pa esun ku a muri, no? Korekto. Bèrdat, el a muri, el a muri, Pero tuma tempo paso pa bo ta, ey, el a muri, dònder op e mand'el e otro kaminda, mi ta kla kuné. No. Tico ta, no, nos ta bai, nos ta bai, nos ta bai sera, nos ta bai sera programa, no? Nos ta bai sera programa, min ke bai demas kos, hocus pocus. Pero No, ya me pasa, no, mira, hacime un favor. Si bo ta trece con dilanti, no bo tin historia me hocus pocus. Paso e no ta hocus pocus. No, mi sa. No, sorry, no llame hocus pocus. No. Es decir, Bo sa, Greg, promé ku bo bisa, promé ku bo bisa bo último palabra den esei, ami ta sera mi botó esaki. Bèrdat, no ta hocus pocus, pero tin un kos ku yama tapaboka, tin tur sorte tapaboka, anto tin un kos ku yama respèt pa ora bo ta buska informashon pa e ta balansá promé ku bo flap e uit. Pa kasualidat e asuntu di e difuntu ei foi djabièrnè e tabata den sirkulashon. Anto tin hende ku a tuma nan tempu pa buska informashon i m'a bai na Seka Solange di El Señorial. Anto m'a puntr'ele ayera Bo por spliká mi kiko pasa? E di Angelica, laga nos pone facts. Uno, e defuntu en kestion no a muri na Huguenot, el a muri na CMC, Curaçao Medical Center. Tres, e defuntu a muri di Covid. Tin un regla pretu riba blanku, ora ku hende muri di Covid, niun hende no ta mishi kuné. A sakele hibele señorial, famianan a hasi apelashon pa wak e defuntu, e men ta un dòkter a deklar'é morto. Ora ku a sakele for di freezer kaminda famia no ta tin mag di ta presente, e difuntu su wowonan tabata kniper. Anto n'e momentu ei, e famia, e miembro di famia ku tabata ei, a hasi tur loke el a hasi, e ta tuma di koe su telefòn, el a saka su potrèt, e periodista, komentarista en kestion a traha su verhaal, otro hende a traha nan verhaal. Anto den e kos ei, nos ku ta traha dilanti kamera. Bo no ta fèr, bo no ta fèr einan, bo no ta fèr einan, Ku masha No, pero mi no ta husgando, Tico. Mi no ta husgando. P'esei mi no kere papia. Ami tin respet, no? Pa tur periodista ku ta wak e asuntu for di un punto di bista so, ku tur kritika ta dokumentá doló di pueblo. Ta p'esei mi a tras'é komo doló di pueblo. Mi ke trata e kaso aki. Ami si tin respet pa Coco. Mi tin respet pa Darwin, pa Dwight. Nan a dokumentá e kos. Nan a konfrontá CMC kuné. Nan a konfrontá tur hende kuné. E punto ta ku ta move muchu lihe ku hende ku muri manera ta porkeria nan ta. Esei mi a papia di dje awe. Awel, esei ta loke ta pasando awor aki ku hende ku muri. Kiko? Paso e kaso ta bai hues, anto nan bai defende nan mes einan. E ke desir, mi no ta interesá den dje. Mi ta solamente bisa ku den e protokòl ei no ta trata nos hendenan ku muri Ku respet e duna e famia chèns pa dil ku e pèrdida. Anto den e dilmentu ku e pèrdida ei por tin halusinashon, por tin schijndood, por tin un kantidat di kos pasobra ta bo mama muri ni bo tata, ta su mama ku su tata muri. Anto esei mi ta pidi respet p'e. E hende ei tin famia. Duna e famia chèns pa yega i realisá ke hende a muri. E ta den shòk. E ta ke pa su hende muri. Ta un pregunta si ta di covid el a muri. Pasobra tur ta registrá. Outo dalbu ta covid. Bo ta mankaron ta covid. Ba nister ta covid. Ba kura na Aruba, bin Kòrsou, ba muri ta covid. Ta nifiká mi punto ta respetá e hendenan ku muri, aunke nan t'ei, aunke nan t'ei mas, i nan famia. Paso tur tin di bin bei ku nan a pèrdè un hende. Anto si bo no deal ku esaki den un protokòl nèchi, anto muchu purá ta keda manera bo a deskartá hende i bo a bisa koude pretu. Koude pretu ta bai mas leu. Pasobra nan ta bay dicidi ariba cierto momento na Hulanda of whatever, ken si nan ta kita fo'i fo'i tratamento pa nan muri. Ker decir di nos ta den un problema bastante impactante. Mi no ta interesa pa sa kico Consolador a bisa, mi no ta interesa pa sa kico Coco cu Dwight a bisa, nan a defende henter e punto con nan a bou esaki op, nan a confronta CMC cune, cu ta reconoce cu por tin cos ku aunke nan sigui un protokòl, ku nan mester bai papia ku e famia. Bisa Dienst Communicatievoorlichting den e persconferentie ku ta tin ultimamente a anuncia tur e kosnan ei. Dus anto ora nos tin ku bai bek einan, anto laga nan splika pakiko a bin e reglanan di higiena ei. Pa mi ta mens onterend pa bo hasiele, pero ora ei laga gerencia di Curaçao Medical Center, laga epidemiologo ku DCV Bin bisa ku Dòkter Semper pakiko e punto ei ta importante ya ku tur ta bai korte ku nos kasonan. I rest my case. Esei mi kier a bisa. E ta mens onterend. Anto mi ke pone pregunta mas. Dikon nan no ke pa hasi outopsia? Dikon nan no ke pa mishi kende? Ta nifiká tin kos pa skonde. Pasobra nan no ke pa bo mira un hende ku a muri di nister hasi e covid. Un hende a muri di outa dale nan bo covid pa spanta bo. Esei ta nos problema, ku nos ta malusá e momentonan aki pa forsa hende hasi loke gobièrnu ta pensa ta bon. Anto ta lubidá ku hende tin doló, hende tin hamber, hende tin nesesidatnan di su mental health, su spiritual health, su su bin den e e realismo di ku hende di dja muri, aunke afó tin un kantidat di tur ka bakuná ta bisa, mara e tur e karahonan ku no bakuná muri, pa ya nan ta stoi pompa. T'esei nos ta pensando, anto esei ta robes. Ku nos tin un pensamentu ku mara un hende muri, get ready dje, òf mara ta esnan ku ta kontra òf no ke bakuná ke otro kos, nan tambe muri, ya nan ta sa ta kiko. Pensamentunan totalmente no religioso. Anto bo ta yama pastor bin papia? Pastor bin papia kiko? Ku nos ta mens onteren. Esei ta doló. Pastor ta bisti, trouwens, by the way, pastor ta bisti tur na plastic pa bai duna su ritual di. Se no haña diesmo, se no haña kontribushon, ora hende muri e ta gana su plaka, pasobra e no ta hasi por nada tòg. E ta tene misericordia ku hende tin sèn. Pasobra ta cobra p'e sacrificio, toch? Wel, Tico, p'esei mi no ker bai riba e parti di eso. Dor ku nos a menshoná rèspèt pa morto, anto mi a kohe esei general. Pero ora mi menshoná ku e ta hocus pocus, no ku pasó e ta hocus pocus. Ora hende tende kosnan ku ta ku ta promé be, anto nos a laga kai, pasobra ta kosnan ku nos ta tin den kultura. Ke men di hendenan tabata Pero no yama, hasiendo e fabor, no yam'é hocus pocus. Ora bo trese e kos ku bo ta manda, bai wak den Google, bai wak den esaki, masha fásil. E hende ku ta kere ta hocus pocus, hala kita for dje, for dje transmishon aki. Si e ta kere ta hocus pocus, e hala kita for dje akinan. No yama kos ku bo tin un dokumentashon, bo a mira kuantu hende ku tin E tradishon kultural, e konosementu di nos abochinan. Sí, sí, korekto. E kuantu hende sa di esaki? Si e no ke sa, e hala kita no. E hala kita for di akinana. Laga nos ta eerlijk si. Ami ta ben yama mi papia hocus pocus, ni deskurashá ningun hende pa tuma bakuna òf no tuma bakuna. Pero ban ku rèspèt si shonnan. Ban komportá. Ta p'esei mi ta indigná, pasobra nos a bira awor aki den kamponan di desgrasiá otro, pensa ku ta bo so tin rason. Anto ora su hende muri, bo ta trat'é ku falta di rèspèt, pasobra bo no ta dun'é tempu pa realisá. Te ainda mi ta yora mi mama. Mi mama Anto tin net, mai anto ocho aña. Tico, Tico, net den un époka ku nos mester ta mas uní. Einan, einan. Net ke men di, pasobra kòrda bo no, ainda no, pa ami e siklo di virus aki no a yega na su pik. Ke men sa kiko mas ta bini. No, tiki tiki nos ta yegando. Tiki tiki nos ta yegando. No, pero pik ta nifiká ke tin ku yega na su punto di desaster kaba pa bin abou. Ora ku ta asina, hendenan mester ta mas union, nos mester ta mas pa traha riba e parti ku nos ta bira mas hende ku otro. Anto esei ta e punto. I morto no, morto ta deskribí komo un enemigu. Anto e Beibel ta bisa bo eigenlijk, si e pastornan a splika, ku mihó bo ta bai kas di morto. Mihó bo ta bai kas di morto pa bo realisá ku ta kaminda nos tambe ta bai. Pero bo no por bai, bo no por kombibí pasobra gobièrnu a disidí di kita tur e derechonan. Bo por bai morto, bo por despidí, ta dònder òf bo hende deré pa kaba mané kachó. Anto esei nos tin di hala rosea, cambia protocoli. Ke men di loke ku Tico ke men ta, el a bira mene un kos ku bo ta hasi komersio kuné. No solamente esei, El a bira un kos ku nos a bira, ma nèt e palabra ku Angelica a usa, mensonterend. Nos ta lubidá ku morto, no? Anto hendenan, bo sa kiko mi ta bay lesa kiko hendenan a bisa. Un hende a skibi, Mi kabes a dal awe den un asuntu, bo no ta kere ta mihó pa manda tur e pashèntnan di covid Aruba kaminda si nan ta bin bèk anto nan wòrdu kurá i na CMC mayoria ta muri? Ta djis pa bo pensa kiko e hendenan den momentonan aki ta haña. Nos hendenan ku ora un hende muri no, ami ora mi mira e hendenan ku ta muri no, mi ta sinti empatia i doló pasobra mi ta bisa kòrda ta un hende di mi a muri, anto mi por dispidí kuné, mi por dispidí ku mi hendenan, anto mi tin hendenan, dòkternan kasi ta klab'é manera manera Eli Zulian a bisa, mi tin gana di muri Gaña hunga morto pa mi wak kon hende ta trata ku mi. Ha, bo ta kere hende por trata asina ku hende ka kabi muri, anto bo ta resulta ku por ta schijndood, ku tambe ta un bèrdat. Sí, No, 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 no. e posibilidat ei. Bo no ke pene nan mishi kuné, ta kiko kos ki ta? Bai wak si bo ta bai haña direktor médiko di CMC, Dòkter Merkies, mes bon ke ta traha i tur hende den ta asumí responsabilidat ku el a bai bisa bo esei, anto ku nos tin ku biba kuné, anto mesun kos mi tin empatia pa Greg ku tur otro dòkter ku awor aki ora pashènt bin seka nan, nan tambe mester nan ruimte, nan tambe mester espasio pa nan re-energize, pa nan ta ionisá pa atendé tur e pisá ku ta bini na nan porta. P'esei mi ta spera ora bo puntra dòkter Merkies e lo por bisa nos. El a papia kaba, mi no, ami ta traha otro. E a bai defendé e abogado ku bai atendé kuné, ke famia. E bai deal ke famia. E no tin nada di bai splika. Loke mi ta bisa ta, Mester tin protocolnan cu ta corda cu tin hende tin hamber, tin hende cu tin hamber cu no ta haya bon cuminda. P'esei nos ta haciendo e programa aki. Tin hende cu no ta haya bon cuminda, anto e cuminda ta haci nan mas nervioso. Tin hende cu depresion cu no so sa con saca nan for djifo. Ta nan yunan ta yudando nan. E yunan tambe ta drenta den trauma. Nos ta blo cera hende Den yen protocolnan. Mane, mane Tico, mira e pidi tambe, no? Di como bisa e cos ta un tiki delicado pa e parti mental, pasobra ora bo nos ta den un epoca di pandemia cu no ta depende na nos so. Anto tin cosnan cu bo tin cu, ami ta pensei mi ta bisa tra adelanta, no, pa prevencion ta hopi importante. Pasobra ora bo laga hende bai cay den crisis of ora e tin bai atende cu salud mental, tur sorte cos, e ora e ta costa e gasto, ta costa ta kosta gobièrnu gastu, ta bin hopi kos. Dikon mi menshoná esaki? Pasobra awor aki ki ta pasa? Probablemente nan ta bai relax e lockdown, lokual e ora ei ta meskos ku poko di nos nos a papia ku ora ku bo no tin e punto di orígen, bo bo ta haña hipo di suku, bo ta bole kome suku, bole pasa angua etcetera, anto bo bo sèl no ta stabilisá, pero nos mes riba e mundu nos tambe ta manera un sèl. Anto ki ta pasa si bo haña manera ta relax e waki? Supongamos nos hasi descuido, anto drenta otro variante, ta otro lockdown. Ke men hendenan ta keda habri, sera, habri, sera, habri, sera. Anto e e comportacion cu ta fluctua ey, e no ta tur hende tin e mesun capacidad mental, stabilidad mental ke balance emocional. Anto tiki tiki hopi di nan nan cabes ta keda cay. Pasobra otro ta cuminsa haña atake di nervio, Otro ta haña atake angustia, antake. Calviani, Calviani ta bisa un kos klave aki. Awor me, awor tin mes divishon mas ku nunka. Morto ta nifiká ku e kurpa muri, pero e spiritu t'ei. Ta tin ritualnan, ta tin ritualnan pa e hende bai sosegá na pas. Anto nos ta trahando yen di protokòl No? Sin respet pa nos humanidad, nos tradicion, nos kultura, nos forma di yama yo, nos forma di despedí. A ata e ata e fast food action ei di get rid. Bo traha hamburger nan lihe lihe fast food, wel ban get rid lihe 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 di e e mortonan. Anto esaki mi ta bisa. Ora bo ta papia awor i Greg di celulanan mental con nan ta regenera, ami ta corda e conocido Joe Dispenza. Anto Joe Dispenza ta un guru den esey di regenera cel. Si bo sèlnan keda haña negativo negativo, di mes tur kos ta putri i keda negativo. Pero si e sèl haña e oportunidat di positivo positivo, ta e sèl ei mes ta bai regenerá pa e kurpa ta en aksi i keda positivo. Pa e keda sano. Mi ta spera ku si i bo ta bo ta rekuperá bo mes. Ta p'esei e ta tuma tempu pero e mente mester haña chèns pa e siña. Anto e ora nos tur ta sali eksitoso p'esaki. Anto Covid diesnuebe ke tu bai mi ta na rudia pasobra mi ta rechas'é, mi ta resa masha hopi mes pa e bai pasobra ami ta bisti mi armadura i mi ta resa pa tur hende ku ta traha den dje. Pasobra tin hende ku covid na kas ku ta birando bon. Ami ku e dos hende ku a duna un feedback. George Clooney ta bisa, Empatia masha dia a disparsé den tur sentido di palabra. Ta un bèrgwensa, un bèrgwensa nashonal ku bo ta hinka hende den manera Calviani a bisa. Awor tin asina tantu divishon ku asta morto nos no ta duna hende tempu pa nan por bini dje. Tin un punto mas akinan. Ta bon pa nos siña balorisá nos mes den tur sentido di palabra. Ora mi konosé mi mes, mi e ta atendé kompletiko diferente ku mi mes i mi próhimo. Anto den esaki nos tin di keda kompadesé di hendenan ku a pèrdè trabou ku no tin perspektiva ku nan ta bai trabou. Un ta e kuestion ku si nan lo kome, bo sa ki ta nifiká un hende drumi no. Anto no tin trabou i lo no haña trabou. Kon e depresion ta? Tin un hende ku a sali bisa gobièrnu a paga un sikólogo òf no pasobra esei nan bo ta haña nan por nada eh. Paga nan pa nan traha programa pa bisa kon bo ta deal ku e proseso ei ku bo no ta sali afó ku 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 mundu ta bin riba bo. Anto kòrda awor den e proseso ei bo pèrdè un famia pa kolmo el a yega mas serka di bo. Anto tur dia ta konta bo, Kòrda mañan ta bo, kòrda mañan ta bo, kòrda mañan ta bo, kòrda mañan ta bo. Laga un morto bin, No, shonnan, dat doe je niet. Mens onterend. Anto esei ta mal komunikashon. Mane digo, e ta pesei e parti tambe, berdad esei nan ta barata, pero tin hendenan ka perde trabou, ta pesei tin ora nos akinan dor ku nos ta duna e servisio tambe di parti mental ku counseling keseinan tin ora mi ta buta oferta di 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 un rondó, dos rondó, tres rondó, dikon un rondó ta sinku florin. Ke men di pa sinku florin hende ta haña sikiera un evaluashon, e por sinta kòmbersá ku hende, pasobra tin hende ora nan haña chèns di deshogá sikiera no, nan ta nan ta nan ta haña un alivio. Si si bo ta kòmbersá ku hende nan ku por daba un sugerensia, un opinion, un kos einan òf bisa bo algu di bo mes. Por sierto, ta p'esei otro biaha mi ta kere nos ta trat'é pasobra nos a keda di di duna informashon di e parti di deskubrí bo mes dje Lisa ta bisa un kos aki. Lisa ta bisa, Meskos ku bo tin ku vos ainda mi ta yora mi oudersnan. Ke si di, mientras ami sabi ku den komunidat guiá pa gobièrnu ku su influencersnan ta desea mi morto ku tur e otronan ku no lo ke tuma e tratamentu einan. Ami ta yora mi hendenan ka muri pasobra kada bia mi kabes ta dal riba nan i tur esnan ku ta muriendo awor aki anto mi ta subi riba nan wòl desea forsa. Dikon? Mi n'konosé nan pero n'tin un hende pa bai nan morto mas yunan. Have a heart. Sigui desea mi morto no ta problema, pero have a heart. Ban hala rosea no. Pa bo el a muri, get ready dje. Duna su famianan bin na pas paso den proximo dies añanan nan lo keda record'e y yor'ele cada bia ke tape bolbe drai den nan mente. Anto bo sa kiko ta tristo? Si e tape mester drai den momente ku bo ku bo manda mi hende sin ke el a muri casa mortuaria. Bo sa ki Awel awor ki Greg bo ta papia riba e nomber ku ta duna viro awor aki kiko nos sa na India riba B un seis un shete na India e mutante di e virus aki B un seis un shete ta un menasa grandi pa India Ta henter mundu ta bai sukumbí i tin ku hasi esfuerso tras di esfuerso pa wak kon nos ta sali for di Awel, te e parti mi ta ke mena woi señora ke paso kita pasa ora nan registra e e e e variante e ta tuma un par di luna mane esun britanico ei di Inglatera ei el a tuma su tempo prome ke yega Kòrsou ku Aruba anto kita pasa dor ke ta tuma su tempo paso ta depende ora hende nan biaha barco ku tur esei nan hende nan ku ta bira movibel anto kita pasa asina bo por haña bo e ora ei ku ora e pasa di un pa otro e por yega serka nos. Ke men den e lapso di tempu ei ta bon pa bo tuma medidanan ekstremo. Ke men no por bai hasi mas lockdown ke eseinan ku konan, pero ki ta pasa? Nan mi duna un ehèmpel. Manera e tèst di 72 ora ei e tin un gap muchu grandi. Anto eri típikonan asina ora bo tende tin variantenan ku ta mas delikado, pasobra a lo largo no ta pa nos keda ku hendenan ku ménos hende ta haña e viro, anto pa hospital no bai stanka ku su servisio. Ke men di si nos hasi deskuido bo ta bai haña bo tòg ku tur e konan ku bai hinka hendenan den dje previamente, bo ta bai kai den otro un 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 kuil tòg djaya banda. Ke men di pa evitá esei mester tin hendenan ku ta mira delantá pa bai traha riba e kos pa e no bai yega aworó ku nos ta yega un kaminda ku tòg nos ta bai bai dal pega. I mester tin hendenan krítiko ku ta ku ta hasi pregunta kon sabí e vírus aki ta. Sí. Pasobra pasó Argentina ku Brasil no ke chupa e prèmu di Pfizer, ta dal Argentina ku Brasil mas duru pasobra hopi hende ta muri òf ta hinka e vírus ei den pa hopi hende muri. India tin su mes sistema di bakuná, no ta bai ku Pfizer ku Moderna. Ta dal India. E pregunta klave ta Ta kon bin waña sa kon bin e virus ei un por par'é, anto kon bin e t'ei, anto e t'ei ariba sierto momento kaminda stratégikamente e mester ta pa sigui spanta mundu. Yo hende ta buska kontesta p'esei. Tristu. Ke decir, Tristu, pero te nos por aunda un culpa. kontesta si e virus aki si ta hende a trae i si ta hende ainda ta us'é pa negoshi. Mundo a mustra nos ku hende ta kapas. Anto Tico, ta. henter e kos no ta un negoshi riba su so, pasobra tin ora mi ta buska un par di informashon. Awoki nan a kuminsá tra, mi tin manda, mi tin ku manda e video pa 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 Tico. Nan a kuminsá papia di nanopartíkulanan ku nan ta bai usa den sierto remedi, ke mende e ta manda un era nobo Di tur hende ke saka nan remedinan awo, paso tin hasta di di spuit den nanishi, bakuna di nanishi ke meni, mi ta mira hopi kompanianan di di remedinan i tur ke bin ku algu ku ta bisa wèl ta mi tin esun bon. Ante ku un bek e ta bira un kos masha horibel me, paso ta hopi hende ke bai saka, pasobra ora bo no hendenan ta pèrdè famia, bo ta teme pa bo bida, nan ta hinka miedu den bo, poko bo tende ku ta pensa ku bo ta pensa anto ku ta yuda, bo ta bai ku e us'é. Sí, anto finalmente nos ta wardando gobierno bisa si el a pone un team pa wak e conferencia internacional cu ta tin dia 24 cu 25. Ami tin shen pond pa mi paga pa wak e coi. Kico a sali afo? E datosnan ta corecto? Por usa ivermectin, dexamethasone cu nan sa cu ta bon? Dicon no ta us'e? Pasobra bo ta scapa e Correcto, problema. pero e ke informacion e mester a bin dilanti Tico, mester ta Nos nos responsabel Nos a spera ta sigui. Nos a spera ku nan ta bin kontestá. Ami hasi shete pregunta, te ainda mi haña niun kontesta di Dòkter Semper. Ke desir di, Dòkter Semper ta riba su tur, kos ta bai yendo bon, hopi hende ta bakuná ta aki. Ey, nos a gana premio, nos a gana premio. Kòrsou ta mihó ku tur hende, mihó ku Fransha, mihó ku Liechtenstein, mihó ku Hulanda, mihó ku Zweden, mihó ku Portugal. Pero na Hulanda si nan ta usa dexamethasone ku otro remedi. Nos no ta us'é, aunke Dòkter Semper di el a arma e sistema pa Kòrsou, pero farmaseutikonan no ta tin òf no ke importá e remedi. Anto m'a puntr'é, dikon bo puntra Hulanda p'e remedinan? P'e yuda bo. Awèl, awèl, ami por bisa esaki, Ministerio Públiko a ser a duna tur área prohibí pa Museumplein na Amsterdam pasobra tin mas tin un oumento segun RIVM di corona ku ta eksorbitante i e diskushonnan rondó di AstraZeneca ku tur e kosnan ei e ta grandi. Shona ami ta bai. Tico mañana nos ta topa atrobe? Nos ta topa mañana, si. Ban wak ke nos ta hasi mañana, bon? Greg, mi ta, mi ta mira bo otro siman sin falta, no? Sí, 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 ya viernes que Dios quiere no Kuantu sei. kilometer? Ah, wel bon, mi ta arma. Kuantu kilometer bacana we? Um, tres, tres kilometer. Stretch den pura. All right. Awor mi ta bai pa partu. Mi tin ku bai supermerkado. Te mañan ku Dios ke. Yo. Bon, te desde, Erika. Nos ta bin bek riba esakinan pasobra e tema no ta no ta kompletamente kibrá, kubrí, pasobra mas i mas nos ta mira ku tin un kantidat di kos ku ta pasando. Pero whatever e ta, si ta morto tin di bin, morto bini, e punto ta ban biba miserikordioso ku otro, ku empatia, ban deseá otro bon. Ta bisa mi ta kuminsá ku e dos kantikanan di Seth Wright, ku ta bisa e konsenshi skondí ku nos tin di pidi pa e tempu difísil ku nos ta den. Greg, mi ta kontento ku bo ta te awe. Djabièrnè nos a traha un skema pa sigui mustra hendenan kua órgano, fe di e pia, kua órgano nan ta konektá ku otro. Anto kon nos a sigui kuida te ora ku ya e e bida aki yega na su fin. Pero mientras tanto nos ta sigui biba tur dia manera George Curiel ta bisa. Ban biba awe, biba awe sin e preokupashon einan. Anto stòp di krea pániko ku spanta hende. Ta spanta hende. Laga e hende tin alivio pa hala rosea, pa por sali padilanti for su depreshon, pa por sali for dilanti for su situashon i pa e por tin tempu pa yora su mortonan. I nos yora huntu ku nan, pasobra e forma ku nan tin di dera nan hende, ami lo no ke ta un hende ku un famia di mi muri awor aki, pasobra ta manera kachónan ke nos dera nos hendenan, i esei no ta bon. Felis atardi, laga nos ban wak. Greg, finalmente, ke bo ta bisa nos? Sí, no, danki pa e, e sintonia. Kòrda pa nan share e, e temanan, pasobra nos ta trahando ketu bai riba e kultura di salú. Anto e parti importante, Tico, ta pa nos por prevení. Pasobra hopi, tin hopi método, no? Ku mi a siña di semper ku por atendé ku tur sorte kon mental, emoshonal, ku tur, pero ora ku nos por tene e kurpa mas stabil posibel, anto bo sa ku bo ta biba un bida mas felis i kontentu tur ora sin tin ku bai deal ku e kosnan. Pasobra nan tin hopi ko método, bo ta lesa, bo ta apliká, bo ta yuda hende, p'esei ta e punto. Mas mas balansá e hende keda riba tur su kuater pilanan di bida, esei nos tin ku pone enfoke riba dje pa sigui tiki tiki traha e e kultura di salú. Ke men di danki pa e oportunidat, pero djabièrnè nos ta sigui traha un tiki mas pa duna e informashon. Djabièrnè ban para ketu riba informashon negativo ku ta bini den bo direkshon, strès ku ta krea riba bo. Anto kon e ta kon e ta afektá e kurpa? Anto kon anto kiko bo por hasi pa bo sali for di dje den bo forma di. Pero kiko sa paso e ora nos por trata e tema aki esun di emoshon relashoná ku malesa. Esei tambe, sí, esei tambe tin ke ber ku tur e órganonan ke eseinan. Esei ta dja, ke si Jonan djabièrda emoshon, nan mi skibí aki nan pa nos. Emoshon relashoná ku malesa. Mi ta wak si mi ta haña George, George tambe pa ta huntu ku nos. Bon? Sí, un, un saludo a mi amigo George ya. Ok. Ayo, danki na bosan tur ka skucha nos. Mi ta bolbe bai e sing-along nan. Skucha e palabranan aki ku Seth Wright, maestro Seth Wright, den forma filosófiko a bisa. Tantu e konsenshi skondí den orashon na Dios, pero tambe e punto kaminda ta bisa biba Kòrsou. Pasobra bèrdat ta ku nos ta den un situashon difísil, anto si nos duna otro un man, Si nos kambia nos mal komportashonnan, nos ta krea, miéntras ku nos ta na bida, un mihó chèns pa nos tin felisidat. Hasi un orashon, ban kanta un kansion di di Tata. Nos Señor pa para e pandemia no ta importa bo religion ni cua credo bo tin cu bo voto laga awor aki nos situacion ta exigi tur su atencion ta como si fuera un tempestad. Un calamidad sin final. Nos rezo na Dios celestial, Señor, scucha nos curazón, guíanos cu forza y unión y salvaguardia nos pueblo. Covid pandemia mundial, Covid guera universal, cu nos mester confronta y triunfa cu poder di Dios. Ban haci un oracion, ban canta un cancion. Pidi Tata, nos Señor, nos Señor, pa para e pandemia. Segun nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo i nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapital di nos boti rema. Percurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Corsou di bo curason. Reconoce nos tur su esfuerzo cu balor, educa nos, siña nos historia cu nos yunan, papia nos idioma, mantene nos bon custumber y bisa, Biba Corsou! Keda den cas, bebe awa cayente y tene distancia social. Lava bo mannan ku frekuensia, gosa den bo koko di brasa, tapa boka i nister den lens i papel, no glomerá pa evitá transmishon avisá. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensia, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chikí. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku frekuensia, bisti hanskun, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, puro pa malesa. Stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia. Ban alsa e potensia. Di nos pueblo di Kòrsou. Pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensia, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Duna mi dos, nos tur mester sakrifiká, kuida nos lugá. Mi sa ku tempu no ta esun mihó. Duna mi dos, evitá kosnan pió Kòrsou. Huntu nos mester forma un brasa, un sunchi na mi dos Kòrsou. Sera ke nos yega na fin. Sí, no, no sei, no sei.